29 ti ma rak si kha. Ngut tam tuk i siabil cacawn piak lio kha a ngu i a hawile pawl nih khan siabil kha hmai an khap lo an hlauh lamang ngu ṭhan lamang i siabil nih mangṭha lawlaw a ti. An iter lawlaw i ching dih tiang te cu an hlau ti lo. Mah ca cun keimah hi cu nan ngut zong a pei lem lo a pawng ṭhumi tu nih khan mangṭha lawlaw rak ti hna law a lu hna aa hngilh khawh lo ding sin tlaih hna rak tlaih piak law ticun pawngkam bawmhchat kha rak i zuam cio ko ti tu kha sawm kan duh hna i. Tutan i kan conference i kan tlangtar cu vawlei hin caan tawi te lawng kan um lai ca hin kan nunnak hi sawksam hlah usih. Cu sawksam lo nun kan timi cu kanmah ruah ning in nun si loin Pathian nih a kan ser lio ah caan tawite chungah hin amah sunparnak caan nung hna sehlaw fimthiamnak ka pekmi hna zong hmang hna sehlaw rumnak ka pekmi hna zong hmang hna sehlaw chim khawhnak holh khawhnak ṭhawnnak ka pekmi vialte hmang hna seh. Cucu zeicah dah an hman lai cun ka sermi keimah muicuang ka sermi minung vialte hell i a tla hnga dingmi he tam khawh chung tam in chanhchuah zokzok hna seh law Bawipa Jesuh rat ṭhan tikah minung tampi Khrih ke hram ah phakpi hna seh ti kha Bawipa nih a kan duhmi si. Cucu fiang bu tein kan hmuhmi thluachuah, kan hmuhmi fimthiamnak vialte Khrih zultu sernak ding caah hmang ding ka si ti fiang bu tein nun hman kha sullam a ngeimi nun, hmuitinh nih hruaimi nun a ngeimi kan si. Cucaah cun vawlei ah hin thaizing zong kan caan a dongh khawh ko caah hin a ṭha bik in kan nunnak kan ngeihmi hi herh lomi va tuahnak ah tam tuk hmang loin le khi biaherh lo tam tuk chimnak ah hmang loin Bawipa sunparnak caah kan lei le kan dang kan zeizong vialte hi hmang ko si. Cu ding ah cun pei ser kan si cu ti te kha ka hei in chimhmi hna duhmi hna kha si. A dang ka chimmi vialte kha nan hei philh zongah khan mah te cu nan philh lo ahcun a za ngai ko hnga. Dr. Cung Lian Hup ti hon chimmi nih khan zei ruang dah kan ti lomi online ka kong na chim luang ka ti na ka ti te ka ruah ko ka ti. Voikhat cu conference ah si ka cawnpiaknak ah khan kan ṭhu ṭi i bia kha kan i ruah lengmang ma kha phungchim khong phan i kan bia kha cat thla kha van ka ruah ṭhan cu ma khan ah hi phung an chim cang lai hi phungchim ngai cang usih ka ti. A zei hme keimah ka chimmi hmanh tuah cawk lo mi chimmi cu ka ngaih la ka ti. Ka chan chung pumpuluk ka chimmi keimah ka tuah cawk lo mi mi chimmi cu ka ngaih la. Nangmah zong na chimmi na tuah cawk lo hi ngai ti hlah ka ti. Ka chimmi vialte hi nan tuah cawk lai lo nain khan kan tlangtar kan topic te tal hi na thinlung a caam i na nunnak kha step by step tein khi lei in a kalnak ding si ah khan cun kan conference tuah kha a phu ngai ko hnga. Kan chimmi vialte nan ni hmah thah lai lo hi cu kan lungfiang ngai ko. Sia bil ṭhiamṭhiam cu khuaruahhar cu an he nainganzi tama si mi chiatnak kong chim duh bak lo mi si. I Dr. Chan Thawng Lian he an i lo. Dr. Chan Thawng Lian khi ka unau pa nih ka duah Lian Do Dal hi cu a pianthar lo zong a van kai ko la a ka ti. Yam he ka ti. Kum thum kan um ṭi i mi chiatnak ah khan hmanh chim bal lo. Siabil phun si ve cu. Siabil tu nih voikhat cu mi chiatnak kong a chim pah mi pakhat cu voikhat cu evangelist pa nih Khampat ka um lio ah nanmah Baptist pastor pawl cu nan necktie le nan suit lawng ṭha. Bible pakhat hmanh nan thiam lo. Bible zong nan zah lo. Bible hi nan thiammi hi ka philh zat hmanh sala lo a ka ti. Ka thinhung tuk eh kan philhmi cu tam deuh hme cu ka ti te. Nangmah zong ka philh zat cun thei ve ṭung la lo. Khep kan kai zong hin kan philhmi hi tam deuh ko lai. Sihmanhsehlaw cat lo tein kan ngeihnak cu kan nunnak ca khan a herh chom tete kha Bawipa nih a kan cawm ko. Mah cucu Stephen Thabik timi cu ka nih ka ṭang si kaw Dr. Hre Kio naupa si amah nih a ka chimhmi ka chim ṭheo tawnmi cu. Anih hi hmun cia yi hmu si cu vawlei lei bawi si. Dr. Hre Kio cu biaknak lei i bawi si kan ti lai si te. Veikhat cu kum 60 kan si khan kan i tong te. Khua ka ruat te Dr. Hre Kio cu phung cu chim zungzal ko e. Ani cu unau cu hrahre te ko ti cu Hre Kio khi. Hrahre zei ha hi he phung he na kan chimh lengmang. Kum 60 na kan chimh cang e pakhat hmanh zong he ka hmah tha lo. Na lungdong lo na chim peng ko je na ngol ko lo ka ti ti cu. Mah cu a ka lehmi cu kum 60 chung meh na eimi cu naa hmah thah ve maw a ka ti ti. Ah hmah thah lem lo te. Ziah rawl ei cu na ngol ko lo. Ziah rawl ei cu na ngol ko lo a ka ti te. Dr. Hre Kio nih cun thlarau thawngṭha kan ngai kan timi hi voikhat ngaih i chan chung ca zan kan ngeihmi si lo. Rawl zong hi kan von herh chom tete a kan cawm ding in khan kan ei lengmang mi a si bantuk hin thlarau bia zong hi dot khat hnu dot khat tein a kan cawmmi kha kan ngeih lengmang mi te khi si ko ee. Cucaah cun dong cat loin chim i dong cat loin ngeih peng nak si a ka ti a ti. Cucaah cun khem kan tuahmi zong he nan va zah dih thlu lai lo nain khan nan herh lio caan te ah aan cawmtu hna bia a si lai i cun hi hnu zong ah hin thawngṭha bia te hna kha ngaih ṭhan lengmang kha i zuam ko law ka piang thar i a za cang ti he a um bal lo i Bawi Jesuh Khrih hmanh Bible a rel tuk i voikhat cu Satan te kha a tuk forh i hihi hi vialte hi na ka biak si ahcun kan pek lai hi a ti. Jesuh Khrih nih Cathiang nih pei a ti lengmang cu lo mei. Cathiang nih pei hitin tuah hlah ti cu Cathiang nih pei Cathiang nih pei ti kha nolh lengmang cu. Pathian Fapa Jesuh Khrih nih hin Satan dohnak ding ca hmanmi hriam hi amah thluak si lo zei si Cathiang bak si. Cucaah cun zumtu nih hin Cathiang nih pei Cathiang nih pei ti kan nunnak lamhruaitu ah Cathiang kan hman khawh nakhnga ding caah hin cawnpiaknak zong tam khawh chung in tam ngeih ding si ko. Bible zong tam khawh chung in tam rel ding si ko. Ka hmah thah lo ka ngai ti lai lo ti ding si lo. Nan herh lio te ah khan nan ngeihmi le nan bei lomi nih khan aan bawmh lengmang ko hna lai. Hi ka chim ṭheo i keimah zong hi phungchim ka ngai taktak kei cu. Zeitluk dah ka ngaih ka ti cun phungki pawl chimmi zong khi ka ngai dih. Ka ngai tuk e. Ka um sawsawh bal lo. Mi phungchim vialte zong ka ngai. Lai pawl phungchim zong he ka ngai ngai te. Ka ngaih pah dih nawn ko phungchim hi mu. Mah kha kha keimah zong hi ka chim ve. Ka chimmi mang ngaihmi dah tam deuh hnga ti zong ka thei lem lo. Mi kanmah te hna ca zong ah biapi ngaimi cu kanmah rumro nih chim i ngaih bal lo khi a ṭha lo ngai. Ke thapek hna hi kan hau ve, ngaih kan hau ve. Cucaah cun kanmah phungchim dingin Pathian nih kawhmi hna hmanh hi mi phungchim kha kan ngai zungzal ve ko eh. Nanmah zong he ngai zungzal ve ko law thachia lo tein khemh zong he kai ve zungzal ko ti zong kha biahram thoknak phun nawn in thazaang van pek kan duh hna i tutan hi cu hika i Sia Philip te pawl nan pastor vialte nih hin chim hna selaw tu topic hi cu ṭha deuh a ruang cu a ṭuan taktak mi an si. Sinain kei kha cawnpiaktu ka si caah khan keimah nih ka van chim ko lai i herh si le an ka bawmh ve te lai. E kha zultu ser kan timi kha a biapitnak cu Pathian nih hin the great timi a lianngan bikmi thil pahnih a kan pek i pakhat cu the great commandment ti si, nawlbia ngan bik ti si. Cu Pathian kha na thinlung dihlak, na ruahnak dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai i na innpa kha naa dawt lai ti si ma kha zei si horizontal an ti, van lei i kan tuah dingmi si. Mah tikah cun cucun vertical in kan minung hawi he kan i pehtlaihnak ding ca i golden rule bak si. Pathian kha nunnak dihlak in dawt ding, minung hawi kha mah dawt duk tein dawt ding timi cu relationship si. Sakalamai mah ka the great commandment an ti. A pahnihnak cu rian bak a kan fialmi the great commission timi cu hi bak hi zumtu nih cun nan i nunpi lai i nan nunnak dihlak in nan ṭuan lai tiah a kan fialmi rian a um i cucu the Great Commission tiah an auh. Lai holh in cun keimah nih cun Bible ah khin let hna hlah kaw rian lianngan tiah ka leh i ṭha bik ko rua tiah ka ruah. Rian lianngan kong kan chim lai. What is the Great Commission? The Great Commission kan timi hi zeidah si ti kha zumtu tampi kan nunnak ah hin zeitindah si tawn ti si ahcun zahan zong ka chimmi Pew Forum nih research an tuah i zarh fatin te Khrihfabu aa pummi nih hin zakhat ah 51 nih Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian lianngan hi zeidah si timi an hngal lo ti si. Ka dawh le zakhat ah pakul cu pei lo cu zakhat ah 51 cu a tam tuk laklawh. Mah lakah cun Laimi zong kan i tel ve a thei lomi lakah hin. Cucaah cun a hlan ah nan rak theih lo zongah 2024 a vei sarihnak camping hnu in cun CMC nih cun Bawipa fialmi rian lianngan hi zeidah a si ti hi nan ngut pah zong i chim khawh ding, zunput nan kal pah i hlut ti nan han thawh zong i chim khawh ding, na hmawt pah in nan hal zong ah chim khawh ding in nan philh ti lai lo ti kha tutan hin cah kan duh hna. Cu The Great Commission Bible cacang cu pahnih um. Pakhatnak cu Mark 16 15 si. Kan rel ṭi hna lai. A thawh hna i a thawh hna i vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha thawngṭha bia va chim hna u. A timi cu miphun vialte sinah va kal u law zei tuah u ti thawngṭha bia va chim hna u chim si. Chim cu cawl bak hau si ko lo mei. Khakha The Great Commission Bawipa nih a kan fialmi cacang pakhat si. A pahnihnak ahcun Matthai 28 hleikua pakul si zahan leadership zong kan chimmi si. Kan topic ah um ca khan kan van peh ṭhan lai te te sei deuh in. Ka zawn nan a timi cu van rel u si law khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u. Kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u, a ti. Action verb piuhchin piah kriya an um. Piuhchin piah kriya tuahsernak a langhtertu biafang pawl an um. Cucu zeidah an si kan ti si ahcun Jesuh nih a kan fialmi lakah hin piuhchin piah kriya panga a um ti kha ka zawn kan lang. Hnu ah detail deuh kan van chim te lai. What is the commission? Ziah cucu the Great Commission kan ti. Cu Bible cacang cu zei ruangah dah rian lianngan kan ti, fialmi a liannganmi rian fialmi te zei ruang dah kan ti ti kha si. Commission kan timi sullam hi dictionary kan zoh si ahcun work si, rian bak si. Mah ti cun assignment si, homework siangkai paoh nih kan theih. Sianginn nih an pekmi assignment cu lim lo ngah maw? Ngah lo. Ngah lo ah lim lo cun sung bak si. Cu ko lo mei? Assignment ingsa tuah lo ahcun catang kai kho lo. Degree zong lak khawh si lo. Sung bak si ko. Cun job atu company ah rian an ṭuan. Rian ṭuan lo pi in company ah lahkhah nan ei kho maw? A ngah lo. Rian lim bak hau. Company nih hi na lim lai hi na tuah lai an timi cu na duh a duh lo ah na va ṭuan bak ke hau. Task cu zong cu rian ṭhiamṭhiam si lai holh ahcun. Cucaah cun commission kan timi hi zeidah si ti si ahcun ṭuan lo a ngah lo, lim lo a ngah lo, ṭuan hrimhrim, lim hrimhrim ding in Jesuh Khrih nih a kan fialmi rian lian ngan si ti khi a va sawhmi khi si. Cucaah cun hika zawn ah hin because it is okay. Hihi Khrihfabu kha tuah dingah Khrihfabu lu a simi nih Jesuh Khrih nih a pekmi, a fialmi rian a si. Kan holh hman lai maw? Khrihfabu i lu cu hodah si? Jesuh. Lu a simi Jesuh nih a pum a simi Khrihfabu kha ṭuan hrimhrim ding, lim hrimhrim ding ah a pekmi rian a si. Cucaah cun lu nih ṭuan ding a timi kha kut nih ka ṭuan la lo, thi ngah lo. Zeicah lu cu lu bak si, hruaitu si, lu bik ngan bik si. Cun Jesuh Khrih nih hin Khrihfabu hi a dirh tikah hin hi tokon na ṭuan lai cu hi ṭuan ding han kan dirh hi a ti. Hi Great Commission hi Bawipa nih a fialmi si. Zeidah aa tel kan ti si ahcun this work involve zeidah aa tel? Action. Tuah hrimhrim a haumi, piuhchin, cawl lo ngah lomi, tuah hrimhrim a haumi kha a si. Action aa tel hau. It is not to be done sitting in one place. Ṭhut zungzalnak te ah to ko in zeitik hmanh ah lim dingmi rian a si lo i it's demand going. Kal a herhmi rian a si. Ko lo maw? Ṭhutnak i ṭhut zungzal in zeitik hmanh ah lim khawh dingmi rian a si lo. Lim a ngahmi rian a si lo i zeidah a hau? Kal tengteng a haumi rian si. Kal tengteng a haumi rian si. What is the Great Commission? Great Commission kan timi Jesuh Khrih nih tuah ding in a kan fialmi rian pawl cu hi an si. Pakhatnak ah khuazakip ah zeiti va kal u law miphun vialte sinah kal u ti. Cucaah cun Facebook zohmi pawl cu nan hmuh pah tawn ṭheo lai dah ka ti. Laimi hi phung, mi phungchim tan huam tuk hna ko. Kha cu kan nu nih ka phungchimmi a ka kuat cu keimah ka chimmi si zong ka thei ti lo. Cu dah ka chim ṭheo cun Laimi cu kan Khrihfabu min a hme tuk timi ka chim. Kan Khrihfabu min a hme tuk. Vawleicung khuazakip ah kal kho ding kan si lo. Kan bu min ah Chin a um, kan bu min ah pengtlang um, kan bu min ah khua min hna um. A cucu Chin Mission Church nan ti ahcun ka ren ren 50 nan biakinn kam khan an um zongah nan member cu zeitin an lut lo hrimhrim caah Chin nan si lo cu. Nan biakinn pawng nan biakinn tang bak khi Kachin inn hra nih hlang hna seh law nan sin cu an i pum lo hrimhrim zei caah they are not Chin. Chin an si lo. Cu tikah kan min bak nih khan the Great Commission khan hna hnawh. Chin timi nih khan midang vialte kha zeidah a tuah hna? Exclude a tuah hna. Mi Korean zong kan hmang ve cu. Asian pawl hi kan hmang ngai. Mah tikah kei cu tu hi ka aupi mi cu Laimi nih kan Khrihfabu min ah nan ngai lai lo nain ka aupi mi cu kan Khrihfabu min ah Chin min um hlah seh. Pengtlang min zong um hlah seh. Ahcun kan bu khi ka zumhnak ka fek tein ka chim ve. Kan bu kan thok ka te khan cawnpiak ka kal lio ah kan chairman pa nih khan ka chawnh ka sia thawng nihin cu kan Khrihfabu min biakhiak ding kan si caah nangmah um lo ngaingai bu min sak cu kan ti a ruahnak hon hal ko an ka ti ti. Zeitel na ruahmi um maw? Kan Khrihfabu min ah Chin nan telh lo paoh cun nan duh ahcun Zawng Baptist Church, Ngau Baptist Church zong rak ti ko u. Ani ha serious tuk mi cu milai upa pi cu cu sia thong biatak ten no kan chon tak ten no kan chim cu. Si cun keimah nih kaa sak lai te zeidah naa sak lai ka te Bethel te. Si ahcun Bethel Baptist Church rak ti ko. Kan bu ah Chin min um lo. Khakha kan fim bik ca si lo. Ka fian bak mi cu Khrihfabu min hi Khrihfabu hi khuazakip ah kal in miphun vialte kha phung a chim ding mi bu si ca hin Chin tiah kan hren cia cun zoh law kan bu ah Burmese ministry kan tuah i minung tampi an lut duh lo cu. Mah kha a lut duh lomi pawl kha an auh hna i kan cawnpiak hna. Kan cawnpiak ka cawnpiak hna i zarhkhat bak Kawl pawl cu ka cawnpiak hna cu ka Kawl holh ka khom ka khom i tling ṭihṭih te si zarhkhat ca cawnpiak hna i pakhat pa nih a ka ti cu Sia Thawng mi kan rat hlan ahcun Chin cha ca kan ruah i pei kan rat duh lo cu ti. Ngaingai cun kan bu cu Laimi lawngte kan si ko cu. Sinain kan bu min ah Chin um lo tikah khan tlumtla tin atu hi Chin si lomi minung zakhat hrawng kan i pum ko cu. Khakha kan bu thangṭhatnak kha ka chim duhmi si loin Laimi hi kan kal hmanh ah hin khoi kha kan kal kan duh ti si ahcun kanmah Chin miphun sinah kal kan duh. Bible nih pei nanmah sin in thawk u law ti cu ti cu a hmaan nain atu he kanmah Chin sin kan i helnak he kum zakhat tling dengmang cang. A zei ngai zong kan tuah kho lo i ṭawnṭai dihlak tu in kan tuah. Ka chim duhmi cu Bawipa nih hin Chin kong ka chim duhmi si lo. Bawipa nih hin zeidah kan fial? Miphun vialte sinah zeiti zeiti Dario thawngṭha cu chia rih ko zeiti kal u ti tuan tuk ah thawngṭha nan phan. Thawngṭha va chim ding ah zeidah tuah hau? Kal hau cu. Leipi lawng kuat ngah lo cu. Sa ṭaih in leipi lawng kuat ngah maw? Hello, va kal bak hau. Norway ah dir lo in kal ngah maw ka ti hna. Ngakchia pa nih siapa ngah ko ka ti. Zeitin ti wheelchair in kan kal la. Thuak ṭha ngai. Accident ruangah a ke te hna ṭha lomi khi zeitin an kal tawn? Wheelchair in kal cu. Wheelchair kal cu dam lo si cu. Dam lo mei? Dammi pawl cu an tli cu an rang tuk i an fit tuk i. Cucaah cu a dammi Khrihfabu cu zeidah an tuah? An kal bak. A dammi zumtu zeidah an tuah? An kal bak. Kal kha Bawipa nih a kan fial an ti. Rian hrang an ruat lo. Ka rian si tiah an hngalh. Bawipa nih zeidah kan fial? Miphun vialte sinah kal u. Youth director ka van ṭuan i kei cu mino cawnpiak ka huam tuk cu mino ministry hi the next generation chat ca biapi tuk te ka ruah caah hin ka lu ka phum bak lai te ka ruah mi si. Tikah mission director ah kan in duh ko an ka ti lio khua ka ruat. Mission director ka ṭuan ah ṭhat hnga, youth director ka pe ah dah ṭhat hnga an ka thim si ahcun Kan nu kha ka hal cu zeitin dah na ruah? Nang hi youth youth hi na sia har tuk hna i mino ah an in ti ahcun mino ṭha deuh ko lo maw? Ko ka ruahmi cu okay mission director ka ṭuan ko lai. Laimi hi miphun dang ramdang sinah mission kan ṭuan bal lo kanmah tangka in. Cucaah cun CBCUSA tangka hi miphun dang sin hrimhrim ah phakpi ding in kaa zuam lai ka ti. Kan van ṭuan le cangka tein India mission kan on colh. Kan on lai te zarh khat chung plane ka suaipi hna i kan pa le doctor vialte ka suaipi hna i tu he Pathian dawtnak in tu tukum in hin mission kan on in tu he minung 60 India an ṭuan i atu he tukum chungah 40 kan chap ṭhan hna lai. India he minung 100 in kan ṭuan lai ti kan ruah. Atu he Cambodia le atu Nepal te hna Asia ram ah hin missionary 200 kan thlah hna lai i vawleicung pumpuluk ah hin Kawlram ah 200 kan chiah lai i 400 Asia ram ah 200 a si khawh ahcun ramdang paoh 100 tal ngei usih law tam a tlawm bik missionary 500 tal hi Laimi bak nih hin kan kan nih nih hin Kawl holh in ka chim si ahcun Asia ṭaih Uyopa ṭaih kan rak timi vialte kha thawngṭha kan i hin lamta rengreng ve usih ti cu ka duh bak. Hei caah mah lo cu nan holh hi aa dang cio i caw hrem khawh lomi pawl khi tung pakhat te khi an tun i tiphu khi an khinh hna i tung te kha an hren hna i practice an tuahter hna, an helter hna i training an pek tawnmi hna khi an um. Cu zeitindah nan kholh in nan auh cio? Ha? Hrem ma? Hrem si deuh lo. Zokhua nih cun hel leng te an auh. Aa hel peng tik. Tung pakhat kha fek ṭhup in tuah cu. Mah khan tiphu khi an khinh. Caw kha amah pi lawng kha kal hen chiah tikah cun a kal paoh khan khoika hmanh kal kho lo. Mah tung kha a hel zungzal. An tlang peng um lo ma? Lai holh nan thiam lo ning hi cu mak ka. Keimah tluk hmanh don nan si lo cu. Hel leng te ti cio ko, zokhol cu ṭha ko. Zokhol si ca khan chim ka duh lo si. Mah siang siang nu aning hngal tuk sual la ti ka phang e. Zokhua nih cu a ṭha ten holh maka amin an nei i hel leng an ti. Cawte kha an helter zin lak in. Caw cu a tli zungzal nain tungte nih a tlaih tikah khan khoika hmanh pha kho lo. A tlik cianak te kha mar dih lak khin a tli. Mah caah cun Lai church pawl hi Bawipa nih a kan pek taktakmi commission fialmi rian hi kan kalpi lo tikah zeitin dah kan um? Caw hel leng khihmi te khi kan lo i kanmah chung te khan kan hel zungzal i kan Khrihfabu chung te khan kan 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 i hel zungzal i kan neh te lawng a mar i khoikam hmanh kan phan lo cu. Kan thapet a kan tlaitu hri si. Cucaah cun Bawipa nih hin hel leng bantukin mah bu chung te lawng i hal in kan duh lo. Miphun vialte sinah zeidah tuah hna seh ti kan duh, kal hna seh ti kan duh. Cucu Bawipa nih Great Commission vancung vancung khua a kai lai bak ah van a kai lai te i a donghnak a cahtakmi hna bak si. Vincent Paul le bang nih cun a donghnak biacah cu ti Jesuh ca hin a biapi bikmi bia si ti. Donghnak biacah. Thlualam pa tu cu kan hawipa Sang Awk Cung nih khan donghnak biacah kong an si ve koi kham khan ai zah ti maw? Thlualam pa nih fale pathum donghnak bia cah hna timi kong kha thei set ti lo ti. Kei cu ka thluak ṭha ngai ka theih rih ko ee. Kawi Sang cu thlualam tarpa thi hnik i fapa pathum ngei ah donghnak ro vuih hna ti. Upa pa nang lei le na na rak i lak la ti ti. A lai pa nang caan pheu in na rak i lak la ti. An hiang pa nang thalphil na rak i lak la ti rovuih hna ti ko cu. An hiang pa kha a khuaruahhar tuk i a thli te khin ziah ka pa na kan rohmi kan ngeih ṭung lo ti. Nanmah tein nan rak i cawk la ka timi si ti. Nanmah tein nan rak i cawk la ka timi si ti. Jesuh khi cu thlualam pa bantuk si lo. Mei anih thih lai i zultu pawl he an i ṭhen cang lai i donghnak a cahmi bia cu nunnak pek in vawlei i grant hnawhmi khamhnak rian hi nan nun chung nan thih tiang te rak ṭuan u ti biapi tuk a cahmi hna dawh si cu. Cucaah cun church ca hin Bawi Jesuh Khrih nih biapi bik a chiahmi cu hell leng bantukin mah chung i hell lengmang kha si loin miphun vialte sinah number one zei tuah ding kal hrimhrim ding kha Bawipa nih a kan fialmi si. To where? Khoika dah kan kal lai kan ti si ahcun to all nation. Nanmah pengtlang si lo, nanmah Lai hawi sin si lo, nanmah Chin sin lawng si lo. Mi zei sin ah miphun vialte sin ah. Cucaah cun hi sia Philip te hna bantuk i Kawl lak i mission ṭuanmi pawl khi ka uar ngai hna cu. Amen. Kawl ministry hna nan tuahmi hi ka lawm tuk. Kei le bang hi ka duh bikmi cu Mirang holh hi Mirang tluk in chim kho ning, Korea holh hi Korea tluk in chim kho ning, Kawl hi Kawl holh tluk in chim kho ning law Lai bu hin chuak ning law an sin hin khuasa ning law ti ka hiar tuk i ka van chiatnak ka rak thiam lo cu. Lai holh hi tluk nal mi dawk Kawl holh ka chim ahcun lungkhai mi cu ka lo i a kal kal kho lo cu. Cucaah cun a Lai lak tein i hel ko ning ka ti. Kei zong hi Lai lak i hel leng te bang ka hel mi hi ka lungre a ka theih bik mi si ka nunnak ah hin. Cucaah cun Kawl sin i rian ṭuan kho mi te hna cu chuak bak ko Lai cha sin ṭuan u i samh u sih. Mah ah hin kannih Hakha, Hakha Thantlang he der pawl kan si cu. Kanmah tawk an cun kan hallelujah amen thang ngai nain Kawl lak i phungchim kho i pakhat hmanh kan um lo. Hi te hna hi ṭha lo ka ti. Korea lak zongah chim kho chun tuah aw. Skolome US ka lawmhnak cu Mirang lak i phungchim kho hnga dingmi mino zaleng kan ngeih cang. An mak tuk i phungchim he. An nih Mirang ṭhang cu si hna kaw kanmah bantuk an bia zong sau lo cu tawi dok tawi dok poih poih an ṭhuat i tha nuam tuk. Mirang sin an phomh ko lai. An chim thluahmah cang lai. Korea zong hi CMC nih a chuahter dingmi theipar van kir ta ṭhan ding law Korea lakah Korea tluk tein phung a chim khomi kan nau le ka train hna ding si cu. Cu Korea rumro nih cawnpiak bawmh ding phun cu ngah lo cu si ko lo mei. Korea bohdah an tam tuk si ko dua le vawlei cung i bohdah tam biknak ram dua tel tu nan umnak hi. Cun CMC rian hi Korea sin i kal i phungchim zong hi si ve cu. Ka ruahnak ah nanmah lak i Lai tuchan cu mi phunphun kan i cawh cang. Atu nanmah lak zong ah hin nan nupi le nan va le pawl Khrihfa si lo men um kho men cu. Cun hna sin ah cun thawngṭha chim ding kan si. Cucaah cun ṭhut sawhsawh kha ngah bak lo. I miphun vialte sinah khin kal u law ti. Cucu zeidah nan tuah lai ti si ahcun iti to do what? To share the gospel. Nan tuah lai ti thawngṭha bia chim hna u. Pakhatnak cu kal, pahnihnak cu chim. Thawngṭha bia chim hna u law. Thawngṭha bia chim ding kan si. Action verb pakhatnak cu kal ka kal ka kal i hlawhhlan hlawhhlan i tlun si lo. Kal ka kal ka kal i zei tuah si thawngṭha chim bak si. Thawngṭha chim hna u. Rom pahra 14 17 kan rel hna lai. Asinain cun Fiang tak ti. Bia cu Khrih thawng chim Khrih kong chimnak thawng khan a um i zeitindah chimtu kha thlah an si lo ahcun bia cu zeitindah aa chim khawh lai? Chim a si lo cun zeitindah an theih khawh lai? An theih lo cun zeitindah an zumh khawh lai? An zumh lo cun zeitindah Jesuh cu ka Bawi tiah cun an auh khawh lai i khamh cun si khawh lai e ti. First step cu kal bak si ko. Pahnihnak cu zei chim. Cucaah cun hei tuak u law thawngṭha herhmi an tam tuk i ka nolh lengmang lai i nan bu chung lila hmanh thawngṭha herhmi nan tam tuk cu. Cucaah cun a piangtharmi pawl hi ṭhut sawhsawh ding si lo. Meeting hrawnghrang ah caan dih i thawngṭha ka khat hmanh chim bal lo ding kan si lo. Meeting tu hi tlawm deuh tuah i thawngṭha tu tam deuh chim ding si cu Khrihfabu hi. Atu cu meeting tu sau sau kan tuah i thawngṭha ka khat hmanh kan chim lo. Thawngṭha chim lo ding ko ko cun meeting tuah zong hau lo. Mah tluk hmanh cun kalpi ding si Khrihfabu hi. Cu pathumnak. Miphun vialte sinah kal u, thawngṭha bia chim u. Pathumnak, miphun vialte kha ka zultu ah ser hna u. To make disciple of all nation. Miphun vialte kha zultu ah va ser hna u. A ti. Zultu ser hi a biapi tukmi si. Zultu cu zeizong vialte kaltak in Bawipa sunparnak caah nunnak a thapmi hna kan si. An kal, an chim. Cu bantuk minung tampi chuahter kha Khrihfabu rian bak hi a si. Cu bantuk minung chuahnak ding caah cun pulpit au sawhsawh ngah lo. Komh hau, train hau, thlacampi hau, Bible study tuahpi hau, camp kalpi hau, discipleship training hna kalpi hau, overseas mission hna thlah chun hau, kum khat hna va kal lai, hong tlung lai, long term kum nga hna kal lai. Khrihfabu nih hin cuti mino pakhat sersiamnak ding ca hin budget tampi hman hau cu. Cucu pei healthy church budget ahcun disciple making budget sang bik an chiah. Kan nih Laibu ahcun disciple kong cu um zong um hlah budget hrimhrim cu um lo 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 khi si mai na. Pastor hrimhrim nih hin discipleship um le um lo zong hi kan thei lo dara maw ti awk tluk in khin kan budget hna thil dang ah kan hmang lai lei le bang ahcun thangchiat lo lai. Mission an ṭuanmi tangka nak in an motor repnak tangka tam deuh cu. Nanmah Korea zong hi mission nan thlahmi nakin bank in nan chiahmi tam deuh sual si ahcun chawkengtu ṭhalo timi thongkhat ngei bak nan lo ko lai cu. Atu nan mit au hi ka zoh nan na seih chia ngai nan bank ah hin dollar ting ruk hrawng um dawh si. Zeizat nan ngei cuk thei lo. Upeng zeizat dah nan ngei? Man ning den chim. Laitlang bawmhnak ah kan tuk colh lai. Tu bak khi zeizat dah nan ngei? Chim ngam sai lo uak pa he. Khoi ho dah treasurer si? Ha khoi treasurer nan kut thlir to. Ha? Oh, zeizat dah nan ngei? Na bank khongh van kau tuah. Ha? Chim tuah. Ha? Ok nga ti cu ti ti na. Ka dol na tam khawh ning the. Ting thong nga cu zeizat dah si lai US dollar in. Ka dol na. Ting li le cheu nan ngei cu mu. Mah ca nan rak i uah za tia te lai. Ka chim po ti non then nan ka zoh cu. Sia thong he theih lo mi te um ko. Dollar ting li le cheu hna ngei i mission cu zeizat kan thlah na ti cu sia thong. Ngakṭah zeizat kan zoh na ti. Mi ta nan hei bawmh te ko. Thong zeizat dah nan kuat. Dollar in zeizat. Dollar thong sarih nan kuat. Okay, cucu Khrihfabu tangka nan hman. Okay. Member nan thawhmi nanmah thawhmi cu ting thum le cheu lawng si. Bupi ta cu. Bupi ta he ting thong sarih nan hman te ko si. Member za thum nan si. Nan zap kum khat ah 23 cio nan chiah. Thla 12 in kan van sa si ahcun minung pakhat ah fang khat le pia 90 le pia lin mission nan ṭuan. Vawlei cung ah ṭuan lo bik bak nan si. Cu in nan ṭamhnak a man hei fah ning. Nan hmai nan na ziat thul, nan ti nan na mit nan na keu thul. Cu i fang khat man lawng mission ṭuan. Ka dal hmual pho a ruat hlau kha Laimi kan sining si ca khan langhter ka duhmi ka si. Nan Korea lawng nan si lo cu kanmah CBCUSA bak hi to nga mu lawng in mission kan ṭuan cu. Minung pakhat a pia 50. Kan nih thong 30 le thong hnih kan si cu nan nih 300 lawng nan si caah fangkhat le pia 90 nan ciah leh kha. Thong 30 le bang cu si lo cu pia kan hmanh nan ciah la lo. Sakalamei. Ti ko sia peng. Oh, si cu te. Khrihfabu cu tinga bak dawn nan ngei e. Thong sarih bak kan mission nan ṭuan cu. Nan tinga cu zeidah tuahnak te nan timh hnga ti ka ruah ah hin siang siang pa mit au ka zoh ah hin Biakinn ca pei kan khon cu. Ha khol bak na hngal lo hin cu. Siang siang pa ka na biakinn nih cu ho thlarau zong ka tlai lai lo. A dawi hna dah lo ah ka ti ko lai cu. Cucaah cun hihi Laimi dan bak kan si. Atu vawleicung pumpuluk nih Laimi nih mission kan thlahmi hi thum tling lo. Vawleicung pumpuluk Chin nih kan thlahmi hi maw? Zaangfak tuk dawh kan si cu. Na piangthar ma tiah le a khut bak in kan khu hi. Texas ah khan thlacamnak tlang um ko. US US hngar kan umnak kan chimh ta hna hmanh lai maw? Texas ah khan thlacamnak tlang um i Laimi rawl ulh thlacam mi hin i thlum bal lo mino pawl hi. An khat cang. Voikhat cu youth director ka si lio khan ah mino pa pawl rawl ul ve tu si kan ti kan kal sai lo te he. Ihnak kan ting lo cu. Cam cu. A tluk cun Pathian he kan piangthar kan bochan. Thlacam zong han ṭhawng hna. Kan tangka hrim he tam kho tuk. Thawhlawm tam tak. Mission cu ngamu te lawng kan ṭuan ko. Nanmah he fangkhat le pia sawm kuan nan ṭuan. Thong ting li le thong sawm nga cu zarhkhat in nazi pahnih lawng i pumh te dingmi biakinn ah khin nan hei ruah chih cia nan va sak khawh te lai le sik khawh lai lo zong fiang hlah. Vanchiat ah nan tlun tak dih te lai ma khi kanmah ta nan rak kan hluai te rua lai thei hlah. Vincent Paul nih timi cu Khrihfabu bank chung hin tangka um hau lo ti. Bawipa ta si ko rian ṭuannak a kan pek i man lengmang ding si ko te. Cun a thar kan pek ṭhan lengmang ko lai ti. Pathian cu nungmi Pathian si ca hin kan bank he luan ding si cu. Kan nih CMC bank cu rili thi bang a dir tuk pe. Duhsa tein a karh ve zaangfak in. A karh ni le nuar em em kum ko le kum khat i ding li karh cu ka tel. Nuar bik pawl aa tel lai cu nan bank karh dan hi mu. Sia peng cu a ka zoh dan ah hin ka siangngakchia si lio ka si lo ka tuk hnga ti phun. Fawng da cu le si fawn tu. Siang siang pa le siang siang pa le sia peng hi cu an lungre theih bak lai hi tu lio hi cu te ko ho dah fawng dah um ve rih an mah pahnih pin ah hin. Pu Peng na tel ve maw? Nangmah zong na tel cu te ko. Aw Zing Chin pa, nangmah U Peng, Siang Siang pa ho dah fawng dah tang rih? Siamah Dudim hi cu fawng dah cun na tel deuh lo te ko. Na luat na van ṭha. Fawng dah pawl he Laibu cun na hnok taktak an si cu me. Kanmah dirhmi ti phun khan an um me. Nanmah khua cu ka thei lo maw? Khua dang ka kalnak han cu nan bu hi nan van ṭhatnak cu ka rat lai hi ka busy tuk nan kong ka hlat manh lo cu. Rak hlat manh ning law ṭha hnga aw. Ka ti. Nan vanchiatnak cu sia thawng hin le mithar cu ka thei hoi lo. Sia kham ti ah hin le vei thum chawnh ah ka khat lawng mi let thei. Oh, dalan sinin tam deuh cu ka theih ko cang. CDF sinin maw. Chim duhmi cu tihin si. Kan kan thazaang vialte hi zeilo maw zeiruang dah Khrihfabu a thih tawn ti research an tuah i inward focus church paoh thi. Kanmah caah kanmah caah kanmah caah timi bu paoh khan thi. Outward focus church tha tein thlarau tlau a kawlmi bu cu a hmang aa hmang a cawl a cangh tikah khan a fit i a ṭhang thluahmah. Rick Warren nih cauk a ṭialmi cu duh ṭih ah ka ba sit lio khin ral teinak tilawng khi ṭha taktak pali an um ti. Mah tilawng cu ral Japan ral vialte kha tei dihtu khi si. Mah khakha an i lawmh tuk tikah khan atu San Francisco khan um cu Bawi Lian Mang te umnak khua khin an chiah i duhmi paoh nih va zoh seh mah mah duh tiah ka ba si tilawng pi cu a zeizong khi ti lo cu mah kha ral rak teitu si ti khan an i lawm tuk i museum phun khin chiah kho cu mi kip nih zoh hna seh an ti a dir a dir tikah cun zeidah cang a cawl ti lo i carik nih kei um sawsawh tik cun carik nih a ei a ei ei a hnu ah cun macu tinbaw carik nih ei hlah seh ti zohkhenhnak ding ca hin US cozah nih budget million million in suai. Rick Warren nih a timi cu ral do ah kalmi tilawng ral teitu hmanh hi a ti. Kan chiah sawsawh ahcun amah zohkhenhnak tu in tangka tam tuk dih ee. Rian ṭuan ding, mission ṭuan ding in Bawipa nih a derhmi ral tampi a tei hngami Khrihfabu hi mission rian ah ral a tuk lo ahcun amah zohkhenhnak tu hin budget tam tuk dih ee. Minung hi cawl phun kan rak si. Khrihfabu hi zeitin cawl phun kan rak si cu. Keimah te hna hmanh hi atu bantuk hin puar peppup, thau peppup ka si bal lo pi. Mui daw te tua cia ṭhu ṭan bak ve ka rak lawh ve ko cu. Der. Pa hu nih cun siat thawng ka lem i kan um ning bak na si ko hen thau zungzal ko ka ti. Anmah hmanh hi atu ka li ah khin kum thum chung bak bawlung ka chuih bal cu. Ni fatin te vawlei cung bawlung chuih pacawmnak si lo ah cu a fel bik ka si lai ka ti. Chuih zungzal. Ka tli kho ngai cu. Ka thau nain hin sikhi mei ṭil lam bak lo ko. Ka ran khawh ning ka ran khawh ning cu sakhi hei si mei ṭil lam sual khi lo dawh ko. Thantlang holh cu ka ka uar tuk. Sakhi mei ṭil lam timi cu mu sakhi khi tluk tlik ṭhawng khi mei ṭil a hei lap a hei ran ning khi. Mah cu dawk atu cu hi bawlung ka chuih ah hin nanmah bu pawl hmanh kan pah kho hna lo zaangfak kan dantat mi ka lo ve. Mah kha zeihmanh kan tuah ti lo ca si cu. Ṭha tein a cawl a cangmi cu an cawlcang kho cu an ṭhawng cu. A cawl lomi pawl cu kan thau si chu kan ngei a donghnak ahcun si kan i thlopnak ah budget tam tuk dih cu. Khrihfabu zong hi mission a ṭuan lo ahcun si chu te hna ngei a thau te hna tau amah kan thlopnak kan tangka tam tuk dih a duh ahcun va thi beh selaw tiah a va thi cu. Cu kanmah lawng kan si lo. Khrihfabu tuanbia ah 2000 year chungah hin Europe nih an ton, US nih an ton, ramkip Khrihfabu nih an tonmi si. Cun Laimi cu kan Khrihfabu hi sichu ngei cikcek tein mah zawnpi lawng aa ruatmi Khrihfabu siter lo ding hi a biapi tuk. Cucaah cun ti to make disciple of all nation zoh u law tahchunhnak ah thin ruat hmanh u. Kan mino pawl kha zarh hnih chung Kingi ram ah short term mission kan thlah hna dakaw dollar thong sawm nga dih cu. Mino pakhat sersiam timi fawi te lo. Kan nih cu camp lawng kan cawnpiak hna i mi fanau hna an lungre thei. Tlun lai an i ngei. Zultu kong kan chim hna zultu si zei zong thei hlah khoika dah num zong thei hlah zei ti va tuah si zong thei hlah. Kan kalpi bal hna lo cu. Online zong ka chim mi nan theih pah tawn ko lai. Voikhat cu kan mino pawl kha lead camp ka kalpi hna i annih cu church time an ti. Mirang pawl han rak kan hlenmi cu sau tuk bia chim ding si lo ti an kan timi an lih rak si. Anmah camp va kai cun zing paruk bak an kan cawnpiak zan hlei pahra tiang bak an kan cawnpiak. Bia hi ka dual nan kan cawnpiak ah le minute 45 nan ti nanmah camp le zan khuadei chun na tlak nan cawng ka. Mah cu zan 11 le zan pahra le 11 kar khi church time an ti. Mah Khrihfabu te lawng khi bia a ruah i kan cawnmi chung in hin kan tlung kan tlun tikah zeidah kan tuah khawh lai ti ceih si. Mah cucu ta zultu sernak kong cu an rak ceihpi hna. Kan mino cu hong chuak kan van ṭhu kha nihin nan cawn khawhmi in chim tuah ka ti hna. Hohmanh nih chim awk thei lo. Ah, a sia thawk ka thei bak lo ti si. Ka thinhung cu Yimrang holh man nan theih lo ka ti. Upa bik nu kha sia thawng kan theih ko eh ka ti. Yesu nan theih ko zeihmanh nan cawn lo ka ti. Ah, sia thawng si lo. Nihin kan cawnmi cu an chuahka te an Khrihfabu ah zeitindah zultu an ser i ramdang te hna zeitindah an va chim tinak kong kha chim cio si kaw. Kannih cu kan tuah bal lo. Chim awk kan ngei bak lo ti cu. US cu mu tanghra a simi ngakchia hi overseas mission kalpi lomi pakhat hmanh um lo. Biakinn budget ṭha tein disciple an i chuah khawh nakhnga ding caah budget an suai an fale hi discipleship training an pek hna, Khrihfabu an cawnpiak hna, ram chung an thlahchun hna, overseas an thlahchun hna cu. Cucu a lakan ngah lo cu tangka tampi hau cu si ko lo mei. Kan mino pawl sia thawng kan nih cu chim ve ding ah hin khoi ah kan kai barbecue kan ei ti hrawng chim hau ko a kaih bak lo in hin cu chun ni tla te ka lo tein kan um ko. Nanmah bu mino chinchin he kai ve hna sala zaangfak hna in radio ngaih bak an ngaih hau ko la. Zeihmanh a tuah lomi Baptist Church nan si ve cu nanmah zong maw? Chun hlan um chun hnu a dinmi Baptist Church. Mah kan tam tuk cu Lai Church ah hin. Cu tikah cun kan budget hrimhrim hi disciple making church budget design a kal hau cu. Mah ca inward focus church kan si chung paoh kan thi lai. Cucaah Bawipa na kan fialmi zei si tangka khong uh ti a kan fial lo. Zeiti zultu ser rawh. Zultu sernak ding chan hmang rawh. Ma cu hman ding ahcun pei kan pek hna cu. Mai kum ca cu thar rian rian nan ṭuan lai, nan thawh ṭhan lai i cheuhra cheukhat nan chiah lai i mai kum ca za ṭhan ko lai. Nanmah nih hmai kum a chuak ti sual lo te thinphan tutan ah hin khon toppi khon kha a hau lo. Mah ca zong Pathian nih tangka an bawipa nih tangka kha thong nga thong hnih thong khat pek hna i thong nga pa karhter thong hnih pa karhter thong khat pa cu nanmah CMC lo ko ikfik taktak e bawipa tangka cu fel te che vawlei a phum e a bawipa rat tikah cun khoi rak pu tuah he bawipa te thong khat te pek lo ko cun bia cu thiam hoi e bawipa nang cu mi ikfik na si na tangka hrimhrim a tok ka thong ngam lo cucaah cun na ka pek ning ten ka fun ka fun e vawlei tang te ka chia ko he a bawipa nih cun mihrut am na ruah na ka ruah hi tangka he bank ah chia karhter ka hngalh ko si nangmah kan kanternak cu zeitluk in dah chawkeng tu ṭha si a karhter maw ti pei theih ka duh cu i santlai lo chawkeng tu ṭha lo ti cu tikah kan nun hi zei si karhter ding tu kha Bawipa na kan fial cerik nih kaih dih cikcek te bank chungah tangka chiah kha kan fial lo cucaah cun nizan zong ka chimmi he aa pehtlaimi cu hi camp kai hmanh hi bu nih liam ding si lo kanmah tein pei kan liam ding si cu ka tinak kha ka si cu kan thlarau kong te hna hi Khrihfabu nih hong law ti khup bil i nawl i duh na lo i rawt chih ding si lo cu oh keimah tein ka kai hau i hi tluk cawnpiaknak te hna ka ngeih lo ti na ka ṭhan khawh ruang ah ti budget suai kai phun khi rak si cu cucu Khrihfabu nih tu bantuk camp i kaimi kan nau le pawl discipleship cawngmi pawl kha next level an kal khawh nak hnga ding caah Korea sin hna thlah chun ve so ko mei Youth with a Mission te hna sin ah thlah chun ve Mercy Ship te hna thlah chun ve Africa hna kalter chun ve khan dakaw an hmuh bal lomi pipi kha an vong hmuh lai aw rian ṭuan awk a tam tuk nain rian kan rak ṭuan lo hi ta ti an pemh tik khan dakaw an thinlung kha mission rian ṭuan duhnak hna khan ngei cu a cucu CMC zarhpini voikhat pumhpi lengmang e inn ṭin bak e YouTube zohter zungzal ko mi fa cu ti kha zultu cu a chuah ruangah chuah lo hmanh fawi lo cu mah caah khan kan budget te hna kan khuaruah ning kan leadership kha felfai taktak in Bawipa ti ning khan kan tuan hau zahan zong khan hi kong hi kan ceih hihi multiplication Khrihfa si cu karhter si kan ti hi pa nih hin hi hna hi a chimh hna tikah hi pa fel tein karhter ve hi pa cu karhter lo bak in ka piangthar cang khapnak tlau ti lo te lar tut in a dir i zeihmanh tuah ti lo tikah cun mi fanau a karhter ti lo cucaah cun minung pakhat cio hi Khrih zultu karhternak ding caah ṭuanvo kan neih bantukin kan Khrihfabu kan miphun zong Bawipa nih fialmi si. Cucaah cun zeidah tuah u ti miphun vialte kha zei ah va ser hna u ti Khrih zultu ah va ser hna u. A palinak cu pek zeidah nan pek hna lai changreu nan pek hna lai ti lo. Miphun vialte kha Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u. Tipilnak pek kan timi hi tuchan ahcun Korea hna tipil in cu nuam ngai ding in um. Nan nu le nan pa nih zeisi towel he van in hngah hna i nan pastor pa nih zeisi tipilnak ṭha taktak mi chung piah van in pilter hna. Nan pastor pa kha zeisi angki rangpi te hna khin hruk i angki nakpi te hna vancung khua biaceih mi design khan pastor pa khan dir i cun nan nih kha dawh ten nan van le phung an van in hnim hna nan van chuah lai bak khan media pawl nih hman an van in thlak hna nan van chuah bak nan nu le nan pa nih bab zei si towel bak an van in ei hna an van hnawh hna i selfie hna nan van i thla nan van thil nan van i thleng i tlawmpal ah Korea barbecue dawr bak nan van thua tipil inn ni si nan van ti selfie nan thla Facebook nan van thla nuam tuk cu Korea tipil inn cu Sihmanhsehlaw lamkaltu chan i tipil inn cu inn sin ah thih khawh si. Tipil na inn ni na nunnak a dongh ni si ko. Mah tikah cun tipil inn hi zei ruang dah biapi tuk an chiah kan ti si ahcun kei cu ka thih zongah ka vailamtah tung aa put ding ka si cang, Khrihfa ka si cang. Keimah le keimah ka duhnak kha ka kaltak lai i ka vailamtah tung kaa put cang lai. Mi hmai le Pathian Jesuh nih zeiti mi hmai ah a ka zahpi lomi cu ka Pa hmai ah ka zahpi hna lai lo. Cucaah cun nunnak pek bang dawh tipil an va inmi si cu. Cucaah cun tipil a ingmi cu Khrih caah a nung cang lai ti an rak ruah. Cucaah cun khuazakip ah kual law miphun vialte kha tipil pe hna u a ti tikah khin kanmah kan lungfianmi Khrihfabu member ah va ser hna u ti sawsawh khi si lo. Khrih ralkap ṭha va ser hna ti bak khi si cu. Kanmah bantuk i mandali tilio tilio chuah sawh phun si lo. A thuk taktak mi khi si. Cucaah cun mi hi zumhnak taktak he pazeizat dah tipil kan pek hna timi kha rak biapi taktak mi kha si. Cucun zeiti cawnpiak hna u ti. Khrih cawnpiaknak kha an zulh khawh nakhnga kan cawnpiakmi hna hi an zulh khawh nakhnga zeitin va cawnpiak hna u. Cunglei kan chimmi vialte kha khuazing ah kal ding, zeisi thawngṭha chim ding, zultu ser ding, tipil pe ding kan cawnpiakmi hna hi an na nunpi ve khawh nakhnga nan va chimhmi hna lila kha midang chimtu an si khawh nakhnga cawnpiak hna u law a ti. Cucaah cun Lai chat zong nih hin hi kong hi kan i cawnpiak hlan lo paoh cu kan kal lai lo cu. Hi kong ah budget kan suan lai lo paoh kan ṭuan lai lo. Hi kong hi biapi kan chiah tik lawng khan kan bu nih a ṭuan lai i kan i cawnpiaknak nih a dawi lai i kan nunnak nih dawi lai a hnu ah khan santlaimi ah kan i chuah lai. Teaching them to obey everything. Kan fialmi vialte hna hi an i nunpi nakhnga va cawnpiak hna u. Hi khok te hi online ah ka lak i a ṭha tuk ka ti. Hi Pathian fialmi rian lianngan hi kan i manh caan luklak kan tangka hlei luklak men peknak in cun zeitik hmanh ah kan lim kho lai lo ee ti. John Piper hi Pathian fialmi rian lianngan caah hin kan innchungkhar khar nunnak siseh pumpak nunnak siseh kan risk ngam hlan lo cu hi rian hi kan lim lai lo. Kan risk ngam bak ah kha Johnson siangbawi sorry Jetson Jetson nih cun US ram in khan an family kha risk bak e a hngalh lomi Kawlram an tlung bak mi fanau a fale pahnih nih an thih tak a nupi pahnih nih an thih tak thong a tla. Ca an ṭialnak ah cun American phung ah khin envelope tein ca an va pek hna tikah khin a rang te si ahcun thawngpang ṭha an ti. A pia tein an va pek hna si ahcun thawngpang chia sin ti cu. Thong a tlai. Voikhat cu cape nih khan ca ik pia tein khan a va pek. A petu pawl nih cun theih lo cu. Cetsen nih cun theihmi cu aw ka nupi a thi cang. Ca ik te cu a lak i thonginn chungah cun phoh lo in a ṭap. Mah cu dawkaw ka ruah te. Hla ka phuah cu. Chungkhar he hmanh zungzal chantlung tiang umṭinak caan ngei loin Khrih thawngṭha ruangah mah pi lawng thonginn chungah a to i a dawt bikmi a fale a nupi le hmanh he hmunkhat ah ihṭi loin an dihlak an nunnak liam. Judson cu an hrem i Mirang pawl i duhṭah ka ba sit lio saka Kawl pawl nih khan Mirang an hmuh paoh khan ṭhohhlan zi an rak ruah hna lio si cu. Anih zong kha ṭhohhlan zi an ruah an hrem in an theih ko lai. Kawlram na lin lak khan rangleng hna na ke hri nan ṭem i an hnuh. Phun phun an thiam khawh chung an hrem. Judson cu a zai an ti cu voikhat cu. A zaimi cu Kawl holh in a ke yue Krit raw tuat a tuat ta ma khe lin. Jesuh ca si hlah seh cu aw Kawlram rat te hau hnga lo. Hi Kawl pawl i hrem zong ka hau hnga lo USA AACC in kum ko hnga aw. Siapeng tek tu nan kai lio kha Jetsen cha chan um bal ve ma? Bo te Jetsen cha in ka tlang pi khan dan tial ti ahcun a ke yue Krit raw tuat ta ma khe lin an tar cu. Cu Jetsen cu thi ding si ti lawng cu an kal pi thi ding si cang e khoika dah kan rak in vui te lai an hal a lehmi hna cu rili chung rak ka hlonh ko ka pum hi tlak men men a si i nga tal an paw khim lai ti Ka pum hi vawlei ah nan ka vui sual sisi ahcun chiatsen thlan ti an run ti lai i hmailei ah ka thlan a rak i porhlaw sual lai. Pathian ca hin kei cu santlai lo si ka si ti. Rili chung bak an hlonh si. Tutiang te vawlei cungah chiatsen thlan um lo. Khar sen thlan khi Hakha um ciammam ko. An nai an rem i ting thong riat bak an rem si. Carson Hakha tlungmi paoh nih Carson thla nan zoh. Cu chiatsan he khin ka tahchun tawn hna i ah hihi Carson thlan hi Hakha nih kan sunlawih tuk sual ram maw ti zong khi herh lo le herh lo khi ka va ruat tawn. Judson cu a nupi le a fale nih an thih tak dih lawng si loin amah zong a nunnak kha tilawng an phorh i US manh phan kho ti lo i kan hnulei Laimi pawl minung 57 an rak thihnak Bingla pin le aw kha Judson thih ve nak si. A tuanbia dih ko. Kawlram Kawlram tek ka tu khi Rangoon Yangon University sia peng te kalnak khi a hlan ahcun Judson College rak si. Judson nih thokmi si. Kawl ca an rak ngei lo. Kawl ca tada te hna khi mah nih ser. Kawl Kawl ca punghnik set an rak ngei lo. Punghnik set zong tuah piak hna. Bible ca an rak ngei lo. Leh piak hna. A chan chung pa a risk di nan Kawl khi Khrihfa an cang liam lo cu. Judson te cu an risk bak. Cun John Piper nih timi cu kan nunnak dihlak, kan sungkhar dihlak hi kan risk cio dah lo ahhin cun hi rian hi kan lim kho lai lo ee. Um sawsawh, mah serem ning cio Pathian biak sawsawh, pum huaha lo phun nawn i um hin cun hi rian lian ngan Bawipa fialmi hi kan lim kho lai lo a ti. Cucaah cun Bawipa The Great Commission Khrih nih van kai lai ah zultu pawl Khrihfabu zumtu a kan fialmi thil panga cu na Pathian kha na thinlung dihlak, na nunnak dihlak na dawt lai, na minung hawi na dawt hna lai, nawlbia bak zulh hau. Action hrimhrim in tuah ding kan fialmi cu kal u ti. Cucaah cun kan ṭhut chung paoh cu Khrih zultu ṭha kan si lo ti kha fian ding. Pahnihnak zeiti? Chim u. Thawngṭha hi chim u. Zeitin dah nan chim lo cu an theih khawh lai. Chim ṭheo cu. Voikhat cu Southern Baptist mino camp ah ka mino pawl kal hna. Minung 300 hrawng kan kai. Ngakchia pa te khan nau ra tuah cawnpiaktu pa nih khan ṭhumi vialte high five ti tuah hna. Pakhat hnu pakhat high five a kan ti. Ti a dih hin time kha time ma kha an set up cu minute 7 bak rau. Hawi pakhat in i sawm tuah. Hawi pakhat a van i sawm e high five van ti tuah hna u te pakhat pa nih khi lei ti hna hi lei ti hna hi minute 3 bak an rau. Minung pakhat lawng nih hi vialte phungchim ding si cun minute 7 rau. Minung pahnih nih an chim cun minute zeizat? Minute 3. Amah nih timi cu sikun le nan pawng ummi kha high five van ti cio tuah hna u ti. Kan van i ti cio seh khan pakhat pakhat rau. Cupa nih timi cu pennak rian hi ti. Minung pakhat lawng nih a ṭuan si si ahcun minute pahnih pasarih kan rau lai. Minung pahnih nih kan ṭuan si ahcun minute 3 kan rau lai. Kan zapi te nih kan ṭuan si ahcun seh pakhat pakhat lawng kan rau lai. Cucaah cun Khrihfa nih hin a ṭuanmi pakhat hrawng lawng kan rin hna i kan zapi te kan to sawsawhmi hi a hmaan lo. Cucaah zeitin thawngṭha hi kan chim cio hrimhrim dingmi kha Bawipa fialmi a si. Tipil va pe hna u, Khrih zultu bak ah ser hna u law hi kan chimhmi hna hi va nunpi ve hna seh, va karh seh ti kha Bawipa nih a kan fialmi The Great Commission cu si. Nan thei cang la maw? Theih lai te ko. Nan tuah lo tal a theih ti tal hi cu thei ko la. Theih lo hrimhrim hi cu a poi. Ko Tu nai zong kha sia siabawi kha siabawi sinah khan AG thang ka van chiat cu. AG zong he nan hallelujah thang ko. Zei mi set ngai ngai nan tuan ve lo hi te ka van sik. Siabawi herh lo ah ka pawng a thu ko. Ami kan ti lai cu. Hallelujah than ngai worship that ngai i holh theih lo uar ngai zong ah zultu ser lo cun pokpalawng si ko cu bu cu. Ema a thu lo. Tihin si Cry Directed Life timi zankhat kan chimmi kha an an thinlung ah Jesuh Khrih kha bawi ah a chia cangmi hna nun cu an thinlung cung nawlngaihnak khan Khrih a ṭhu i an minung duhnak kha khualeng ah a ṭhut tikah cun Bawipa duhnak nih a hruai hna. An Pa Pathian mithmai an zoh, Bawipa duhnak nih an thinlung uk tikah cun vawlei ah an kal tawn i a ti. Vawlei kha zeitin an thlen i ceunak thawngṭha karh tawn a ti. Cucu Pathian nih a duhmi theory si. Mi vialte hi Khrih cohlang mi vialte hna hi a muimi vawlei ah hin kal hna seh law vawlei hi thawngṭha in ceu seh ti kha Bawipa nih a duhmi plan a si. Cucaah cun u le nau hna vun nolh lengmang ko ning law zei ruang ah dah hi rian hi great timi cu a ngan lian ngan tukmi si ti si cu. Zei ruang ah dah hi rian hi a lian ngan tuk kan ti si ahcun Vincent Paul nih a ṭialmi ka duh tuk i cu ka lak. Thazaang a ka pek ngai. Zei ruang dah hi rian hi a lian ngan tuk kan ti si ahcun lei le van zeizong vialte sertu a lian nganmi Pathian nih a fapa nunnak lungtor bak kha thihter siang in thihter ngamh tiang in biapi ah chiahmi rian si. Phundang kan chim si ahcun Pathian nih a lungtor tluk in biapi ah chiahmi rian si. Cu a lianngan bik nih Pathian nih a fapa nunnak tiang hmanh thihter sian a ngamhmi rian cu a lianngan bikmi pei si cu. Ka dual hna lianngan sasai lomi nan fale nan thihter siang hna lai maw? Thihter cu chim hlah, a kal hmanh nan kalter duh hna lai lo. Lianngan bik Pathian bang na a fapa thihter sian cu hi rian ah hin. Cucaah cun lianngan bik Pathian caah a biapi bikmi rian cu a lianngan bikmi rian si ko ee ti. Pahnihnak ah hi rian hi zei ruang dah a lianngan tuk kan ti si ahcun vawlei cung dihlak phakpi a haumi rian si. Ko lo mei? Vawlei cung khuazakip dihlak phakpi a haumi si. Vawlei cung phakpi cu ceih hlah u. Korea nanmah Seoul khualipi chung i nazi pakhat le minute pakul hrawng kal i thlarau tlau kawl cu chim lo pumh hmanh fawi lo hi. Si ko lo mei? Pumh hmanh fawi lo. Korea khuachung hi zeizat population nan um ka thei lo. Google la ka zoh manh lo. Zeizat dah nan um hnga? Nan tam ngai lai ti. City bak nan si. Million zat dah nan um hnga? 18 million ma? Seoul khuachung lawng ah hin siangngakchia pawl nan thei lo ma? Ha? Siang siang. Seoul khualipi population zeizat sin thei ma? Ha? 9 million ma? Nan tlawm ngai a. A si men lai lo Google tuah ko dol hlah. Zeizat? 51 point ha? 51 million a ram ding pin si men lai. 9.7 million nan tlawm ngai ti. 9.7 million cu Khrih Khrih Khrihfa percent van zoh tu zeizat dan si. A lang kho ma? Hi Siri, how are you? Van ti la van chim ko hna la. Ze 10 million hei te ko. 10 million lakah cun percent zeizat dah Khrihfa an si? 32% te ko. Minung pathum ah pakhat lawng Khrihfa an si tinak si ko cu. Cucaah cun Saul khua chungah hin Khrihfa a si lomi million paruk an um. Vawlei cung mi vialte thawngṭha chimh cu chim loin Saul khua chung lawng i ummi sin i thawngṭha chim hmanh hi rian lian ngan tuk si. Ko lo maw? Cucaah cun Africa te hna chim ding cu nazi pakul le pali van lawng zuan hau. Ti hmanh zei si ke hmanh in phak khawhmi hmun si ti lo ai. Tahchunhnak alaka Alaska ah ministry in tuah i Alaska cu cun tete si tikah khan ti lawng zong kal kho lo cun vanlawng zong kal kho lo motor lam zong um lo i Exodus ministry rian an ṭuanmi cu anmah khua i ṭum kho dingmi vanlawng te an ser. Hi piano te hrawng hi si lai. A mawngtu university in kaiter hna. Liberty University ah nizan ka kainak sianginn ah khan. An kai zeidah an va tuah ti si ahcun vanlawng khan minung pahnih hrawng te khan va chit i an va kal le vanlawng krawng minung 15 hrawng tlummi vanlawng krawng khi tamhui in an va co. Tamhui in an caw i makha June kip ah khan an va caw i vanlawng in khan thiar hna. Kha i ummi youth, youth tete kha minung 40 khemh kaipi khawh ding ah hin kum hnih chung timhlamhnak an nei. Ruat ko tuah u. Vawlei cung mi vialte sin i thawngṭha phakpi sim loin minung 40 sin i phakpi ding hmanh ah hin Vanlawng hna an ser, vanlawng krawng hna an co. Kum hnih an rau cu. Cucaah cun kan nih Khrihfa si cu fawi ngai zeihmanh kan tuah lo, a pumh lawng kan i pum in ha thiang ngai nain ti. Pathian rian taktak kan i seh chih lai cu rian fawi si lo. Cucaah cun zeiti hi rian hi vawlei mi vialte sin i phakpi dingmi rian si bak si ca hin rian lian ngan tuk si ee a ti. Sau deuh in caan ngeih ahcun tahchunhnak ah India lawng ah khin India alone India lawng nih khin 1.2 billion minung an si i Khrihfa khi Kawl len zong hmuh an si lo cu. Tlawm te lawng an si. Kawl Kawlram 52 million kan si. Fatpung ṭin ngei lomi he cun 60 million kan si lai ti an ruah. Kawl bakbak khi 45 million an si. Khrihfa an si lo. Laimi cu tingthum te kan si. Mah hmanh ahcun 95% lawng Khrihfa kan si ve rih hoi. Cu tikah hi rian hi vawlei khuazakip pi phakpi dingmi si caah a lian ngan tukmi rian mi rinh lawng ngah lo kan zapi te kan ṭuan a haumi rian si te. Zeiruang dah rian lian ngan kan ti rih ti si ahcun it is the most important message on earth. Vawlei i chim balmi vialte bia vialte lakah a biapi bikmi bia si hi thawngṭha hi. Without this message, hi thawngṭha lo in cun all of humanity minung vialte hi Pathian hmai ah zungzal hremhmun phan ding in biaceihnak ah dir ding kan si. Hi thawngṭha theih lo ahcun vawlei mi vialte 8 billion hi Pathian hmai ah zungzal hremhmun i kuat ding in biaceihnak ah dir ding kan si. Cucaah cun hi thawngṭha hi thihnak nunnak thawngṭha bak si. A life and death message. Thihnak nunnak thawngṭha si. Cucaah cun vawlei ah hin a biapi bikmi sinak cu hi thawngṭha co lomi paoh cu zungzal hremhmun bak phan ding an si caah hin an theih dingmi kha biapi tuk. An theih ve hrimhrim kha hau. Cucaah cun an sin kha kan phakpi dih hrimhrim kha a hau i Khrihfa pawl hi dai ko in rak um kha a rak ngah lo. Zei ruangah dah hi rian hi thawngṭha kau ka aupi hi biapit tuk kan ti si ahcun hi thawngṭha The Great Commission nih aupi mi thawngṭha a cohlang lomi paoh cu biaceihnak bawi ṭhutdan hmai ah ni nikhat khat kha an dir te lai i kha thawngṭha an co lo ruangah khan zungzal hremhmun an phan te lai ee. Cucu pakhat pa nih timi cu zan inncung cih pakhat tangah lawm tein na kuhmi na nupi khi The Great Commission thawngṭha a fian lo si ahcun zungzal hremhmun a phan dingmi si. Zan nan ihṭi lio ah lunglawm tein na kuhmi nan pa khi The Great Commission khamhnak thawngṭha fian lo si ahcun biaceih hmai ah dir in zungzal nan i ṭhen te hnga dingmi si. Na fale tete na dawt tukmi hna khi nan nupa tein ihnak khan khat ah hnangam tein nan it i khat lei kha na hnar hliahmah tein duhnung tuk in a itmi hna nan fale vialte khi The Great Commission thawngṭha an theih lo si ahcun zungzal hell mei phan te dingmi an si. Cucaah cun nan innchungkhur kha dihlak in The Great Commission nan cohlang cang maw? Aa ti cu. Vawlei cung mi vialte ca si lo, kanmah chungkhar ca hrimhrim hi zeitin a biapi tuk cu. Theih bak hau, chim bak khi a haumi khi si. Cucaah cun mino zong ka challenge tawn mi hna cu nihin ah hin khamhnak thawngṭha thei bal loin lungsivang in thihnak thlanmual kam ah a dirmi minung an tam tuk dakaw. Khrihfa bu pawl, CMC te pawl nih barbecue nan tuah cuahmah i support day nan tuah cuahmah lio ah hin hell tlang ah a dirmi thawngṭha loin hell tlang a dirmi minung an tam tuk dakaw. Nifatin te hi zum lotu minung thong sawm nga leng bak do hell an kal cu. Cu lio ah Khrihfa pawl dai tup pen kan um ko i kanmah nih a ṭha rua tiah kan ruahmi hrawnghrang kan tuah i bia kan i al lengmang kar ah hin minung tam tuk hell tla dingmi an si. Cucaah cun someone need Jesus Christ now. Jesuh hi na pawngkam minung nih atu bak hi tuk an herh. Cucaah cun therefore go and proclaim kal law thawngṭha hi aupi ko u. CMC Khrihfabu hma zeipi khi va tuak len hlah aw. Jesuh fialmi te hi rang taktak in ṭuan hram thok ko law ti kha tutan ah hin thapek kan duhmi hna si. Zeidang nan tuah khawh lomi kong ah buai len hlah u. Hi rian hi i sehchih ko u. Zeicahtiah hi thawngṭha loin hin cun nanmah chungkhurkhar zong na hawi zong vawlei mi vialte hi Bawipa biaceihnak ṭhutdan hmaiah dir in nang cu hell ah kal ding na si tiah dawkaw kuat thluahmah nak ding ca i biakhiaktu thawngṭha a si cu. Cucaah cun a biapi tuk i rian vialte lak hi zei bantuk rian rian lian ngan bik si. Saul khua ah hin hlawh na hlang lai i Korea tangka ting 20 zong na hmuh ko lai, ting 30 zong na hmuh lai i Laitlang ah inn ṭha ṭha zong na sak men ko lai nain khi vialte khi an dong te lai. Johan nih zeiti minung nih an tlaihchanmi, an uarmi thil vialte cu an liam cuahmah ko. Sihmanhsehlaw Bawipa caah nan tuahmi lawnglawng hi zungzal in a hmun lai. Cucaah cun nihin i nan i khonmi vialte, nan duhmi, nan hni, nan puan, nan ṭamhmi, nan mui, nan sam vialte, Laitlang lei nan khonmi, Kawlram i inn nan cawkmi vialte khi nan thihtak te lai, an ziam dih te lai. Cu deuh Bawipa caah nan tuahmi lawng pei hmun lai cu. Cucaah cun CMC ah hin khual bantuk zong an um hlah u. CMC ṭhawng taktak in tuah u law thlarau tlau tampi a chanchuahmi Khrihfabu ah cang ko seh ti zong hi thapek chih kan duh hna. Hi rianṭuannak ding caah hin siaherhtertu bik cu zeidah a si ti si cun Passion for the Great Commission. Hi rianṭuannak ding caan aa ṭuan lo in a si kho bak lo ti a kan ruahtertu thil cu zeidah a si kan ti si ahcun the passion for the commission is the passion for soul. Thlarau sernak a ngei taktakmi hna cu hi rian ṭuan ding ah khan um thiam lo bak in zeitik dah ka thok lai tiin khan an ṭhu thiam ti lo. Thlarau sernak ngei taktak lomi Khrihfabu cu an to sawsawh. A ruah zong an ruat lem lo. Cu bantuk thlarau sernak a ngei taktak lomi Lai miphun kan si sual dingmi cu u le nau hna i thim bak lo ding si. Thim bak lo ding si. Cucaah cun The Great Commission hi Bawipa nih a kan fialmi hi theih lawng si loin sehchih ding kha kan sawm hna. Zoh u law tuzan zongah khan um, hodah solo kan sak piak cu tunai cu ha Emily Emily hla kan sak piakmi kha ṭha tuk cu vawleipi nih hin zei si mi pakhat nih hin lei le van zeizong vialte ngei dih hmanh sehlaw a thlarau sung ahcun pakpalawng si ko. Thlarau pakhat hi a man hi fak tuk cu. Mark a ngan pariat 36 a timi cu mi pakhat nih hin zeizong vialte lei le van hi ngei dih hmanh sehlaw a thlarau a sungh ṭung ahcun zeital a miak maw ti. Zei ti Bible lila nih no miak lo zeicaah hell ah a tla cang ciami a thlarau cu Kawlram i Korea um lak lio i aa sakmi inn zong nih khamh kho lai lo Kawlram i Korea um lio a cawkmi lei zong nih khamh kho lai lo. A Korea hrimhrim aa khonmi a tangka zong nih khamh kho lai lo. Hell a tla ko lai ee. Thlarau man hi a fak tuk. Korea real estate vialte nakin Korea ram inn le lo vialte nakin hin kan fanu te thlarau pakhat hi a man fak deuh. Cucu Bible cawnpiaknak si. Bible hi na zumh ko ahcun a fak deuh taktak ti kha na cohlan hau cu. Lo han song i fak deuh i ti ter so i a thlarau hell tlak ding kong le zei pei lem lo cu ngah lo cu. Mah ca cun US ah ka chim tawnmi cu nan fale kha inn bak ah phungchim loin saya thawng nih rak cawnpiak hna seh ti hon thlah hna hlah u. Keimah ka fale ma an si cu hringtu nu le hmanh nih hell an tlak ding nan zei pei lo ah keimah cu ka zeidah poi. Ti hna cu capo biatak in hringtu nu le pa hmanh nih hin kan fale thlarau man hi zeitluk in dah a fah ti kha kan ka nih cun vawlei le van hi ngei dih hmanh sehlaw a thlarau sung cung cun zeital miak maw miak hlah tiah pumh lai cun kan rel nain kan fale hi thawngṭha an theih taknak hna hnga ding ca hin caan zong kan pe hna lo kan cawnpiak hna lo kemp zong kan kaipi hna lo mi kemp an kai khawh nak hnga ding ca budget zong kan suai lo cu Laimi nih hin a zual chinchin mi cu Khrihfabu zong nih hin zultu ṭha nih chuah khawh nak hnga budget pia khat hmanh kan suai lo tikah cun Bawipa fialmi rian kha kan tlolh dih. Thlarau man hi fak tuk. Zei ruangah dah thlarau thil man hi a fah tawn timi kha mission kong ṭial pa nih a ṭial i ka lung a tong tuk i ti hi mah subject pa me ka chim tawn. Thil man a fahtertu a pakhatnak cu ti origin ruangah si ti. Aa thok nak ruangah a si ti. Tahchunhnak ah TV ṭha pi hi TV pi hi zei sermi na si? Korea sermi ma? LG ma si nan TV hi? Samsung si te. Samsung cu nan poh ve cu Trump nih huat tuk nan Samsung. Hi nan ti cu mah catial pa nih hin lehmah 55 TV pahnih pi khi bawm chungah chia hna seh law ti. Pakhat ah Korea tangka ting nga veve hau hna seh law ti. A hnu lei ah khin pakhat khi Make in China te ṭial hna seh law ti. Pakhat khi Make in Japan te ṭial hna seh ti. A bawm aa khat ko lai, a tiat zong aa tia ko lai, a man zong aa zat lai ti. A cawmi pawl nih zei TV dah an lak hnga ti. Zei TV dah an lak lai? Japan an lak ko lai e ti. An hmu bak lo TV kha. Sakalam e. A leng in a phaw zong aa lo, a man zong aa zat, a hmet a ngan zong aa tia. Sihmanhsehlaw minung nih zeidah an lak? Taluk cu an zoh lo hrimhrim Japan hmai ah cun Japan kha an lak ko lai e ti. Zei ruangah dah TV a khat ko aa tia ko mi kha Japan ta si ruangah man phah deuh tawn tiah cun sertu Japan ruangah khan si a origin ruangah khan si. Saphuk dan kan i cawk lai tiah cun make in China le make in Italy a sen veve chiati hna seh law dah kan lak lai make in Italy kan lak ko la aa danh bal lomi zong nih Italy an lak lai. Cucaah Italy ram cu saphuaser ah thiam bik an si. A ka dan ah khan si ti lo cu ho ruang ah dah si? A sertu pa ruang ah khan si cu. Cucaah cun minung thlarau hi zei ruang ah dah a man fah tuk kan ti si ahcun kanmah kan i dawh ruang zong ah si lo, kanmah kan fim ruang ah zong ah si lo, sertu pa Pathian ruang ah si. Pathian kutchuak kan si. Japan kutchuak zong kan si lo, Taluk zong kan si lo, Samsung zong kan si lo. Zeidah kan si? Pathian kutchuak bak si. Kan fate hi Pathian kutchuak si, minak pa khi Pathian kutchuak, Asian pa, India pa, Pathian kutchuak an si caah khan origin a simi pa Pathian ruangah khan nangmah le keimah he khan man na fak tuk ee. Pahnihnak ah zei ruangah dah thil man hi a fah tawn kan ti si cun kan duh tuk ruang han man fak tawn. Hei tuak lo atu hi dok lai thil dollar thong thum hrawng phan cu. A cu cu lai thil cu zei ti hei i hruk zong ah zei ti ngai ngai chuak lo. Kan van i hruk bak hin pan hliu hliu ti zong kan um lo kan thil le lam a rian thlan hrapi he. Ziah khi zazat khi a man kai ti ahcun Lairam ah kan rak i cawk kho lo e. Ramdang kan um hnu ah hin Lai thil hi kan i cawk kho e. Kan duh tuk tikah automatic a man kha kai thluahmah ko cu. Kan nih hna hi kawikham hi Bible sianginn kai lio hi hi Malaysia tlun hnu ah kai ko tangka rak ngai ngai cun he. Ahcun kawikham nih hin Lai angki sen te zun khan rak ngai. Lai coat. Ma cu sawng ah na chiah i phung a chimmi paoh nih mah ta cu kan lak i kan i hruk cio. Keimah nih voi tam bik kaa hruk rua hla hruaitu ka si ca khan zarh fatin te cunglei dir hau. Amah tu nih a ting setsai lo. Lai thil hna zei ruang dah man kai kan ti si zei ruangah kan duh tuk cu kan i hruk maw hruk lem lo. A man bik mi hruk lo bik mi cu Lai thil si. Lai thil zuarmi kan hawi le vialte an rum dih kei ka ca cun ṭha ngai. Ka duh tik paoh rawl an ka dangh. Caw thluahmah hna ka dang thluahmah hna seh. Tahchunhnak ah diamond. Diamond hi lung bak si ko. Khai ahcun hakiak. Dolh ahcun pawfak. Kut dong i hrolh zong ah khin hna lehlam hnok. Kan nu hi ka helh lio ah hin diamond tal cawk piak lo cu ṭha lo tiah ka ti. Hmete ka cawk piak ve. A zum tuk i kan pa fa vei thum hrawng kan hriah cang cu. A kut a zo pa kha kan ah lengmang kei hoi hna hi ka thi vei thum hrawng chuak cu. Zei ngai zong khi a si lo. Ziah cu diamond cu a man fah tuk kan ti si ahcun zei ruangah mi nih an duh tuk cu. Sui te hna hi mi nih an duh tuk. Kan duh tuk ruang ah man fak tawn ee. Sikun a cu na thlarau cu ho nih dah duh? Hi catial pa nih timi cu na thlarau hi manh lo bak i thah ding a duh tukmi hi Satan si ti. Manh lo bak in khamh ding a duh tuk tu hi Pathian si ti cu. Cucaah cun zungzal a hmun dingmi Pathian le zungzal hen ram ah hmun ding nih Satan nih an duh bikmi cu sui si lo ngun si lo ho dah si na thlarau si. Cucaah cun a duh tuk bik zong hna pahnih zong hi zungzal van le zungzal hell bak in hmun dingmi veve an si caah khan na man hi a fah tuknak si. Pathumnak ah zei ruangah dah thil man hi a fah tawn ti ahcun ti caan sau a khan a khan deuh ruang kha man fak deuh tawn ti. Tahchunhnak India saphok ka den te hna kha khang tuk i a man fak cu. Ka pa hi ka hmet lio ah hin India ka den sen nawn te um ko sia peng nih a theih lai. Aa pumh paoh ah ma cu zun khat cu aa hruk. Ma cu cu ho nih dah pek ka ti ahcun ka pu nih rak roh mi si. A ka dil zong khi cei dih cang. Lamkal he ṭha te ralrin ahcun tluknak ding khin a sapaw kha mah ning te um peng rih cu. Ma cu Bible siang kan kai lio cun ca hram nih rak ngeih cu. Thei ti maw pak koi kha ca hram ka dan kha. Ca hram cu India suphasit bak ngai. CCC kan kai lio cu meh meh hi thaw lo tuk ko lungbiak inn pawl nih hin hlut ṭung lo hin zeidah nan meh ti in hmang cu. Lian Do Dal kha thin hung i nihin cu ca hram ka dan kan chum i hang kan din i a ka dan cu kan pho ṭhan. Ca hram ka dan cu suphasit si tikah khan nihin cu ca hram ka dan hang ah kan chum i kan chuah ṭhan i amah cu kan pho ṭhan i ca hram ka dan hang kan ding ko mi cu ti na mak tak ti ko. Zei ruang dah India ka dan hna a man fah kan ti cu a khang cu thil kan i cawk zong ah Korean nan phak hnu tu hi cu angki hna khang mi nan duh ti lai lo ram ṭha si ca mu Lairam kan um lio hna cun man fak pi pek zong khang mi te kan cawk cu cucaah zun khat te kha kan chan chung kan um saphaw angki hna ni cawk si ahcun an chan chung bukbuk ka saphaw angki nak te khan ngei zungzal ko kei hoi hna ka chan chung zun khan ka ngei bal lo Lai khawt zong kha zun khan ka ngei bal lo ka van ṭha kaa cawk kho bal lo e ka thil hi a zaang ngai chim duhmi cu ziah thil hi man fak pi pek kan duh tawn ti si ahcun zeitin a khang deuhmi man fak kan pek duh tawn si cun minung thlarau cu zeican dah khan zungzal a khang cu a thi ti lai lo hell ram ah maw zungzal um lai vancung khua dah zungzal um lai ti lawng pahnih lawng um sihmanhsehlaw a thlarau cu a dong lai maw dong ti lai lo zungzal a hmun dingmi si caah khan na thlarau hi a man fak tuk he a palinak ah zei ruang dah thil man hi a fah tawn ti si cun a har ruangah hmuh ding a har ruangah man fak tawn tuan deuh ka van chimmi diamond hna khi zoh ulaw cu lung dolh sual i pawfak dingmi cu dakaw vawlei tang ah khan an va luh hnawh an va kawl a har tuk tikah a man fak tuk cu kei hi muko ah tanghra a ong mi ka si muko siang kan kai lio ah hin khi lungcaw ah khin laimi khi an ra tawn pakhat pa hoi hna cu lung kha kawl a duh tuk an luhnak kong ka chimh cu vawlei tang ah hin sia thong pe thong hra kan lut thli um ti lo ti Thli um ti lo kan thi dih tek cang kan hawipa nih zei tuah awk hngalh lo ah a ai phuang tuk cang kan thi dih lai lo ma te vanpang ka thin hun ah thir turung a van sawh ciammam cu tiva um ti cu cu thli bak cu kan dawp ṭhan te chuahnak kan hngal ti sual lo ti khin hri te khi an zam i an luh lei khan hri te kha an zam i khumui lak dawk hri an dawi ṭhan do zarh khat chung an chuak cu zarh khat bak hi vawlei tang ah an um Mah i kan i chuak tukmi cu khakha Taluk mirum pawl nih an ngeihmi si kaw an luh tikah khan zarh khat riahcaw an i phorh. Mah kha an ei pah tikah khan minung cu pawngkal lo ngah lo cu mu an ek te beinak ding ca khan cuci an kan pah rih cu. Mah cun ka lei hin thaithaw an ei, ka lei hin an ek an bei. Taluk Poland pawl nih khan lungkhor chung i ek ek ta an duh lo. Mah tikah cun orhlei in thaithawh, kehlei in ek an vak an hong chuak i ek te he cun hong chuak ko cu. Mah tluk in cun lung kha har in an kawl. Capo ah ruat hlah a taktak kan chimmi hna hi a si. Mah tluk cun lung kha har tikah khan a man fak tuk i muko lung cu pakhat ah hin billion billion man si. Kan hnulei zong ah US ah lung man fak bik te new ah an hun chuah ciammam i Burma ram muko in chuakmi si an ti cu. A har tuk. Sikun ah kan thlarau cu a harmi maw si ti si ahcun kan thlarau hi zeitluk in a har ti si ahcun keimah thlarau hi tu a holh cuahmah mi keimah pi lawng ka um ve lei le van ah. Mah bantuk cun nangmah zong hi lei le van ah nangmah pi lawng na um ve. Hi na thlarau hi hell tlak si ahcun a dang nangmah bantuk kha copy ṭhan ngah ti lo. Mah pakhat te bak kha original si ee. Cucaah cun kan thlarau man hi a fak tuk. A donghnak ah cun zei ruangah dah thil man hi fah tawn kan ti si ahcun potential ruangah si. Thil ti khawhnak ruangah. Ziah vanlawng cu man fah deuh kan anih cu zuang kho cu thirtlang si nain. Ko mei a zuang kho lomi thirtlang pi khi vawlei a um seh law ahohmanh nih an caw duh lai lo. Cu vanlawng cu zuan khawh tikah cu a thil ti khawhnak ngan tuk tikah Tawng Korea le Dallas hna dakaw nazi 13 ah kan phak pi hawt ko cu. Kan ke in kal tuah usulaw zeitik hmanh a phak lo dingmi rili chung kan thi lai cu. Mah te kan vanlawng man kha a fak tuk. Sicun minung thlarau cu zei bantuk thil ti khawh dah dah a ngeih timi question si. Minung thlarau cu thihnak nunnak kong thawngṭha chim khawhnak thil ti khawhnak a nei. Zungzal hremhmun in luat khawhnak thawngṭha chim khawhnak a nei. Kan potential hi a ṭhahnem tuk. Cucaah cun Satan a thinphang tukmi cu thil ti khawhnak ngeimi minung pawl hi an von cawl cio citcet i Bawipa pennak hi a karh a karh a karh ahcun kei ka pennak hi a bi chin thluahmah lai ti kha phang i minung pakhat he zeitin dah ka hrawh khawh lai, zeitin dah beer ka dinter lai, rianṭuan huam lo lakin ka tuah lai, zeitin dah zan khuadei Facebook ka zohter lai, a thaizing ka ah mitkuh vuai loin ka tuah lai, chun nitla mawng chiamchuam ka umter lai, khua ruat kho lak lo ka tuah lai, Bible rel huam lo lak ka tuah lai ti thei bik tu hi Satan si cu a smart tuk cu. Thah ding kha an duh tuk. Cucaah nangmah pakhat biar ding ti lo na van fel ding, zingka Bible study thlacam tuah rianṭuannak fel tein um i na pawngkam um hna thawngṭha van chim i zu a ding ve tawnmi na hawipa hna thawngṭha na van chim i a van pianthar ve mi chimh ṭhan dingmi cu a ṭih bik tu si Satan si cu. Cucaah cun thil ti khawhnak nan ngeihmi kha a ngan tuk caah khan nan thlarau man fak tuk e. Cucaah u le nau hna, minung tampi hi zungzal in zungzal tiang an thlarau hell ram an phan. Atu zong an tla cuahmah, an tla cuahmah. Mah Thai pariat 30 le 37 kan relmi kha mi pakhat hi a thlarau hi hell ah tlak sual si ahcun zeihmanh in a thleng kho ti lai lo. Hell tlak sual, thlarau hell tlak sual cu sungh vialte lakah sungh ngan bik si. Zeihmanh in tah khawh lo dingmi sunghnak si. Thlarau pakhat hell a tlak tikah cun te zei bantuk sunghnak dah si kan ti si ahcun irreplaceable loss, ai rolh khawh ti lomi sunghnak si. Hell a tla cangmi pa kha ah amah bantuk te kha a sa thu ah thar hon ser ko ti nga lo. Motor cu nan i pah zong a pei lo. Nan motor kha total loss si zong pei lo, a thar nan i cawk kho. Mi pakhat cu hell tlak ahcun a thar cawk khawh si ti lo, zungzal amah bak kha tla. A pahnihnak ah let ṭhan kha khawh lomi si. Hell kan tlak cang hnu ahcun eh i let ṭhan ning ti duak dong chuah ṭhan khawh si ti lo. Ka bak ah khan zungzal thih si cang ee ti. A pathumnak ah tah khawh a si lo. Na fanu na fapa hi hell tlak sual si ahcun zeizat man dah kan sung tiah tah awk ṭha lo ti. Cun hell tla cangmi cu i silhnalh khawh a si lo. Ei, je hell ka tlak. Ah, kei tham cu Korea nu le pa ruah a pei ka rak kal i CMC member ka rak si nain rian ka ṭuan tuk i pumh caan hna ka rak ngei lo, Bible study tuah caan hna ka rak ngei lo, thlacam hna ka rak caan hna ka rak ngei lo, thawngṭha chimh caan zong ngeih caan zong ka nei lo i pei ka rak piangthar lo cu Bawipa Korea ka rak kal ruang te a si ko tiah i silhnalh nga lo, na tlak hnu cun bung na tla ko. Let ṭhan zong ah ti lomi si. Cucaah cun tu lio hi chimnak ca zongah caan ṭha bik, piantharnak ca zongah zeitin caan ṭha bik caan a si. The brevity of life, nunnak hi tawi ko. Jeremiah paruk pali nih timi cu ni a tlak hlan ah hin kan ral hi rianrang tein hong doh ko usih. Ni a tlak hlan ah hin nan nunnak ni a liam hlan ah hin nan ral hi doh ko usih. Zeicaah a ti. Hi velngeihnak rianṭuannak caan hi a bi chin thluahmah. Noah lio ah khan zeitin dah si? Noah kha lawng ser vawlei ka hrawh cang lai tiah. Noah nih khan nan sualnak i ngaichih ko u, Pathian nih aan hrawh hna lai hi tiah kum za le kum 20 chung bak phungchimh hna i an zeihmanh pei lo. Night club ah an kal, party an tuah, an i pum lo, Pathian hrim zei an rel lo. Mah tikah cun ruah cu a vong sur taktak tikah cun khamhnak lawng innka kha aa khar i mi vialte cu an thi ko. Khamhnak lawng innka aa khar hnu cun khar si ko cu. A caan a dih ahcun dih si ko. Atu hi kanmah zong hi zei si kan khamhnak innka hi aa khar cuahmah. Zecaah Jesuh Khrih rat ṭhan caan zeitin si a nai chin thluahmah, a nai chin thluahmah. Pakhatnak. Pahnihnak ah the grace of God, Pathian vel innka hi aa khar thluahmah. Jesuh Khrih hi a ra ṭhan, a ra ṭhan lai. Naih chin thluahmah, naih chin thluahmah i Jesuh Khrih rat tikah cun atu kan nun lio ah hin cun Pathian vel nih biaceihnak kha tei in ti. Zeiruangah na sualnak naa ngaihchih si ahcun khamh co kho. Sihmanhsehlaw Jesuh a phak hnu ahcun biaceihnak nih Pathian vel kha a thei cang lai. Zeicah biaceih ding ah a ra cang lai. Cu tikah cun Jesuh phak hnu ah Bawipa sorry bak si na rat hlan deuh ah khan ka piang tham manh lo ti ngah ti lai lo biaceih ding ah si cang lai. Kha Jesuh rat caan vel ngaihnak caan kha tu hi a bi chin thluahmah. Cucaah cun khamhnak a hmu lomi vialte sin i rang taktak i thawngṭha chim a hauhnak cu vel ngeihnak caan innka aa khar thluahmah. A donghnak ah the date of earthly life road draws to a close. Vawlei cung i na nunnak innka hrimhrim hi aa khar thluahmah cu. Zoh kan hnulei nilini ka phan i thaizing kiptu hi nilini si lai i Korea ka um chungah dok kan zapi te hi ni sarih thlan kan neih deuh cu. Kan hnulei ka phak lio cun kan nunnak khi ni sarih thlan he aa lat deuh cu. Atu zarh khat ka caam i zeitin kan zapi te hi ni sarih thlan kan neih deuh. Thaizing ni riat kan neih lai. Kiptu ni kua kan neih lai. Thlan thlan kam te na dir cang. Chim na duh zongah na caan tawi te lawng tang. Piantharnak ding ca zongah na caan tawi te lawng tang. Cucaah cun hi thihnak nunnak thawngṭha chim kha atu lio caan hi a biapi tuk caah hin Jesuh Khrih nih ka rat hlan hrimhrim ah hin vawlei mi vialte nih khamhnak an hmuh ṭhan khawh nakhnga ding caah hin miphun kip sinah kal u law hi thawngṭha hi chim u law zultu a ser ve hna law nanmah bantuk te khan theimi rel cawk lo sin va kal zokzok ve hna seh law tipilnak pe hna u rian nganpi kan fialmi si. Cucaah cun Khrihfabu caah hin u le nau hna zultu ser thlarau tlau chanchuahnak nakin a biapi deuhmi rian Jesuh Khrih nih a pekmi zeihmanh um lo. A dang paoh hi cu kanmah kan ruahnak kan tuahmi khi si. Okay, mah thai pali 18 pakul kan rel lai maw? Mah thai pali 18 pakul kan caan dih dengmang ko. Lungsau tein ngai ta lawlaw ko law. A hmawmtu hmanh kan um te ko. A cu angki cu nan suk ṭhan te lai. Mah thai pali 18 19 cu ka chim duhmi hi si maw? Jesuh kha Galilee rili kam khan a kal i unau pahnih a hmuh hna ti a si maw? Okay, rel tuah hna usih. Okay. Jesuh Khrih kha Galilee ram i aa chawh, rili kam aa chawh lio khan unau hna pahnih sur an rak vorh ko ee ti. Mah tikah cun Jesuh Khrih nih a timi cu ra law ka zul u a ti hna. David Plus nih a chimmi cu vawleicung biafang pathum ṭih a nung bikmi biafang cu ti come follow me ti si. Ra law rak ka zul. Jesuh nih come follow me a ti ci cet ahcun a ti kan vorh cuahmah misur kha kaltak kha kan pawcawmnak rian kan ṭuan cuahmah mi kha kaltak bak hau. Mah tik cu inn um ti lo Jesuh bak kha zulh hau. Galilee a kal ve si le kal ve. Rom ralkap nih an tlaih ding si le tlaih in ve. David Plus nih cun vawlei cung bia biafang pathum lakah nunnak pek tiangin tlamtlinh a haumi cu ti come follow me ra law ka zulh timi biafang hi si. A biafang a tlawm tuk nan a ti nunnak a dong kho. Come follow me. Jesuh Khrih nih zultu a auh hna tikah hong u law ka zul u law nan duhmi rian te paoh nan i ṭuan lai i nan huam le nan i pum lai, nan huam le nan i pum lai lo, nan duh le thawhlawm nan thawh lai, nan duh le thawhlawm nan thawh lai lo, nanmah serem ning tein nan um lai i nan thih tikah vancung khua nan kai lai tiah Jesuh nih zultu a au bal hna lo. Jesuh Khrih nih zultu auh hna i a donghnak aa tinhmi cu hong u law zei ah dah kan ser hna lai ti? Mitlaitu ah kan ser hna lai. Atu cu sur in nga nan tlai hi keimah nan ka zulh lai i zeitin thlarau a tlaumi kha nan tlaih cang hna lai. Jesuh nih Khrihfabu a dirh tikah Zumtu kan pianthar tikah a donghnak kan nun a duhmi cu mitlaitu, thlarau tlau chanchuahtu va siter ding khi kan nunnak in end goal a donghnak Jesuh nih a kan duhmi a si. Cucaah cun nu le nau hna, vawlei nih hin nihin hi zeidah a herh? Thawngṭha a herh. Miphun kip nih zeidah an herh? Thawngṭha an herh. Chungkhar kip nih zeidah an herh? Thawngṭha an herh. Mi kip nih zeidah an herh? Thawngṭha an herh. Hi vawleipi nih hin thawngṭha a herh. Mi nawlhnai hna hi piangthar seh law nihin a tuahmi hi a tuah lai maw? A tuah bak lai lo. Putin hna hi piangthar seh law nihin tuahmi hi tuah lai maw? Tuah lai lo. North Korea pa hna hi piangthar seh law nihin a umtu hin um lai maw? Um lai lo. Zoh u law Pathian mithmai a kawlmi le kawl lomi ram khuaruahhar aa thlaunak cu German ram khi German ram bak rak si. Pathian zummi le zum lomi democracy le communist kan i ṭhen i kum 60 a phak tikah cun Pathian a biami hna democracy ning tein aa hruaimi minung nunnak hna biapi a chiami ram kha van an tawng i khatlei kam i kanmah bak ti lungput ngeimi kha mangṭam tlung ko. North Korea leမြောက် Korea le Tawng Korea zong he zoh la caan khat te an i ṭhen ni nan nih Tawng Korea cu vawlei ah vantawng khua ah chuah iမြောက် Korea cu leithuang khua ah chuah ko cu. Thawngṭha hi miphun nunnak hrimhrim ah hin sining khup le thal lu le taw let kho dihmi si. Laimi hi zoh u law a luan ciami kum zakhat ah angkelo bak i a ummi kha dawkaw thawngṭha nih phun kan leh ciammam i atu kum zakhat ah America hna kan um huar ko cu ee. Tawng Korea hna kan um huar ko. Zoh la Kawl te hna khi miphun lian ngan an sinak kum thong leng si cang cu. Kan nih cu a luan ciami kum zakhat ah dawkaw Campheu in kan nei lo cu. Sianginn zong um lo, ca zong um lo. Ramlak ah kan vak sawhsawh. Ka dol ka lungfak ngaimi pakhat cu veikhat cu Carson siangbawipa kong anmah Mirang bang nan ṭialmi ka rel cu. Carson siangbawipa nih a ṭialmi si lo. Carson siangbawipa te nupa cu an ti. Taklawng in a ummi Hakha miphun sinah an phan i naked timi biafang bak khi hman N A K E D khi taklawng in a ummi hna miphun sin cu an va phan i ka dol hna. A luan cimi kum zakhat ah dawkaw nan pi le nan pu hi talawng papi nan va. Cun US zong mino pawl ka timi hna cu i uah hlah u, na pu hi talawng vak mi si hi. Na sining i philh hlah. US phak i zabro ti phun kan um hnaw hlah. Zabro an kan ti an kan ti an kan um hnaw cu. Um hlah u ka dawle hna. Na pu hi talawng an vak, na pi zong talawng. Na pi le na pu hi campheu in zong an ngei lo, rua in, rua in hmanh an ngei lo. Siapeng um lio ah hin Zokhua khi di in rak tam deuh rih ko cu ti Siapeng. Campheu in ngeimi tlawmte dong kan si cu Zokhua ka. Kanmah Zokhua te hna hmanh he di in bak kan um cu. Nan peng nan tlang vialte khi ka phan dih keimah he mu. Uah dingmi peng tlang pa hmanh nan um lo. Inn chia tete ummi lawng te nan si. Laimi cu kan inn hi kan ih bak kan thlapa lang. Ruah te hna hi a zut i kan kan ngeihmi kheng zong he zawh lo cu kan va donh. Pingpong pingpong da ram tum nih an tla dih. Kan zawt tikah inn awng in thli nih an duhnak paoh an kan chem. Kan tatawk kan chem na, kan hnakhaw kan chem na. Puan ṭha zong kan nei lo, a kan therhnak kan thlen chuak. Lian Dodal nih ralkap pa hnih cheuhcheuh ah kin an chiahter i a therh tuk nak a thlen chuak ti cu. Laimi tham cu kan sifah tuk nak ah pei a kan therh tuk nak kan thlen chuak ko cu angkelum hmanh kan i cawk khawh ṭung lo. Kanmah pawl Hakha kan um tiang hi sapati einak hmanh kan nei lo, angki zong kan nei bal lo. Cucaah cun US kan phak hnu angki ṭha hruk zong kan ningzak. Mi cawnpiaktu ka si caan kan nu nih angki chia tuk sual a ti phang i thli tein a ka cawkpiak tawn cu. Kei le sifak fak ka si te ka siarem ti lo ai. Ka hruk bang tuk thling za cu. A cu kum 30 tiang hruk bal lo mi pi tar hnu i hruk ti cu ka siarem lo cu. A ziak zong kan i ziak lo. Si kho seh la lungzi pi he vak ning lo ka duh cu tu. Kum 30 chung cu lungzi he kan vah cu. Te ka ko sia bawi na ziak ma nang? Na ziak pah ko le nang na mui style deuh mu. Na ziak ko. Cu tikah naked timi bak fang. zeilo mu veilo cauk hna chanthar sakaw carel hlawm hna nan um si ahcun Jesus is not equal timi cauk hna hmanh khi va rel hmanh u. Khrih thawngṭha nih hin vawlei hi khup le thal leh dakaw. Vawlei cungah hin nu pawl hi a zei miphun an si zongah nu nek dih si vawlei hi khuaruahhar si. Laimi zong kan rak i tel ve. Nu cu kan phungthluk a zen ti khuang bantukin cumh ding ti si ko. Mah caah cun nan pa le an mon an in zumh hna zong i lawm ko. Aw Lai pa cu pei ka vat fam cu. Kan phungthluk ning te na nung i phun miphun le ram ṭanhmi si ti u law ing u. Caah Lai phungthluk bak si. Mah tluk in nu bak cumh ding rak timi kha dakaw. Jesuh Khrih thawngṭha hong phan ciammam e. A zei nu cumh nem nu tu ning kan cumh cu. Duh na lo siam ah dim dim nih sia peng a cumh tam ning tam ning ti awk ṭha lo. A inn peng. Cucu thawngṭha ruang ah si cu. Laimi hna khi sianginn kan ngeih lo balmi kha kan ngei bal lomi kha thawngṭha nih ca kan cawnter. Si ko lo maw? Tui hi nan bu hmanh ah PhD pali panga nan um i a hlan lio PhD cu a um le um lo hmanh kan thei lo a luan ciami kum zakhat ah. Lairam ah sizung um bal lo. Thawngṭha ruangah sizung hong um cu Hakha i Akape clinic timi tu tiang te ummi khi mi hi live nan thlah ca si ka chim ngam lo chim ngam hlah. Atu kan nau le pawl in khon den mi vialte khi khar Than i sizung ah a kan ngeih ter. Atu Hakha i ah ṭha ka tung khi Carson siangbawipa tin an derhmi sang an si. Carson thawngṭha nih do ca kan cawnter. Thawngṭha nih angki kan hrukter. Cu i thawngṭha bia ruangah a sining khup le thal aa letmi Laimi Korea hrawnghrang phak i langak para cung ṭhut bang ninghngal tuk i kan um dingmi cu aa kaih deuh lo cu si ko lo maw thlingza deuh tein um ko hna usih ti kha sawm kan duh dah cu. Zeicaah vawlei nih hin thawngṭha a herh. Kanmah hi cu kan i ning tuk. India ka va kalmi zong cu tuzan kan piah te hna hmanh lai zaangfak tuk an si. Ruah inn bak hin an ṭhu rih. Rianṭuan awk tam tuk. Cucaah cun vawlei ah thlarau tlau chanchuahnak rian ṭuan ding in dirhmi company cu zei lawng dah si? Khrihfabu lawng si. Cu vawlei thlarau tlau chanchuah ding chanchuah cawk lo i an thih cuahmah ko lio i thlarau tlau chanchuah ding ah dirhmi Khrihfabu CMC zong nih cu rian ṭuan ve loin amah pi lawng hell leng bang aa hel sawsawh si ahcun a rian a tlolh. Bawipa zong a ngaihchia lai. Bawipa fialmi rian a ṭuan lo. Cucaah cun u le nau hna, Laimi church hi le Laimi phun hi nanmah kanmah chan bak ah hin The Great Commission Church si zuam ko si. The Great Commission Family thawngṭha karhnak caah a cawlmi chungkhar si usih law The Great Commission Youth thawngṭha caah fimmi thiammi rummi mino si i zuam ko hna usih. Zeitin in dah kan thok khawh kan ti si ahcun Lai contact in step by step kan kal khawhmi cu chungkhar pumhnak ti tal hi thok i zuam a si. Hakha ka tlung i mino zahnih zathum kha conference an hong kai i ka cawnpiak hna i zan fatin te chungkhar pumhnak kan tuah ka tuah timi nan kut thlir tuah u ka ti an thlir lo. Zarhkhat vei khat an thlir lo. Thlakhat vei khat ka ti pakhat nu te nih thlir. Hodah na si ka ti a min kha a chim. A min cu ka van philh hoi cu kei ṭheo cu. Zei khua ka ti zo khua ti ka tha nuam cu eh Zo khua pei thlakhat vei khat chungkhar pumhnak tuahmi an um hi ka ti. Ho fa na si ka ti. Pastor dawt nawn a ka ti. Hakha peng pumpuluk ah khin zo khua pastor nu le te chungkhar kha zarhkhat ah vei thlakhat ah vei khat chungkhar pumhnak an rak tuah cu. Khoi thlaruk vei khat an thlir lo. Kum khat vei khat an thlir lo cu he. Hakha peng khi kum khat ah vei khat chungkhar pumhnak tuah lomi an rak tam. Mah ca cun youth camp ka kal poah cu mi hi number one ka hal hna. Nan bu zong hi youth camp cawnpiak seh law ka hal ko hna hnga. Tu cu upa nan um ve ca hin nan hmai hi zeitin hmanh khah ding si lo. Cucaah cun a tuah bantuk tein ka umter lai i a tuah bantuk tein kha in zoh hna lai ka theih ko mi cu nan tuah lo ti ka theih ko cu. Sinain phung kan chim tikah mi hmai zong cu zoh pah hau. Ka phaknak paoh hin chungkhar pumhnak ka tuah peng ko timi nan kut thlir dawh kan an thlir bal lo. Voikhat cu North Carolina khin Khrihfabu pasarih nih atu bantuk camp hin mino camp an tuah cawnpiak ka kal cu. Mino tanghra cung pawl cawnpiaknak hin kum kua hrawng te ka kai ve cu. A min ah Daniel si. Ka cawnpiak hna ah hin a fiang tak a mit au khin ka theih ko. A tlaih khawh tuk cu cu kum kua te nih cun. Kan nih hi youth pastor kan si caan maw nan fale pawl he kan zoh hna bak hin inn ah chung i piangthar mi chung an si piangthar lo mi chung an si ti khi kan theih. Inn lei ah cawnpiak bal lomi fale cu ti nawn pi khin an um i zei chim zong khin an kan ti. An fiang lo hrim. Pauh zong an lau lo. Po ti zong ah khin an lu an keu. Pauh zong an lau lo. Chut ti zong ah an kan ti. Inn ah thlacampi bal lomi fale cu ti zoh bak hna thei. Ka zoh tikah hi pa hi piang pai ko ee ka ti. Cawnpiak pa khin ka zoh lengmang ko. Mah khan ka hal hna cu zan fatin te chungkhar pumhnak kan tuahmi kan tuah ko ti min kut thlir ko ka ti. Thlir cu ha na min ho ka ti. Siapa Daniel ka si ti. Ka khua ka ti hi Sia Thawng te lei Senthang mi si cu. Senthang an si. Khuapi ka si ti rua. Zan fatin te maw chungkhar pumhnak nan tuah ko America ah hin ka ti. Aw te ah ka dua. Vawlei cungah mi van ṭha bik na sin thei maw? Vawlei cungah Pathian bia bak i zan fatin te aan cawmmi nu le pa na ngeih cu vawlei cung mi van ṭha bik na si. Na ngan tikah pastor na ṭuan lai mu. Aw siapa pastor ṭuan ka duh ve ko. Na kha kha kan tlung kan tlung e biakinn ah cun kan i pum e phung ka chim. Khoi Daniel pam maw dir tuah ka ti ki hrawng kan ṭhu a dir. Chungkhar pumhnak zan fatin te nan tuah maw ka ti. Kan tuah ko e. Zeitindah hi tluk i CMC pawl zarhkhat voikhat hmanh an i pumh khawh lo lio zeitindah chungkhar pumhnak zan fatin te nan tuah khawh tiah ka hal. Amah nih a ka lehmi cu ah Sia Thawng kei hi catang ngei lo ka si tiah. US ah kan phak tikah hin ka fale hi fimnak zeihmanh ka ronh kho hna lo. Cawnpiak thiam hna lo kha ka hngalh. Cu tikah ka ruahmi cu ka fale hi Pathian sin dah ka phakpi hna lo ah zeihmanh ka tuah khawhmi lo ti ka theih. Zan ah rian ṭha taktak ka tlai ti. Rian ṭha kanmah keimah lawng le rian ka ṭuan i zan ka ṭuan ah hin kan nung kho bak si ti. Kan nu he kan i ceih ka duah zan ah ka ṭuan bak ah hin cun kan fale hi fimnak zong kan cawnpiak kho hna lo Pathian bia zong kan ruah khawh hna lo caah hin kan har zong ah har ko si law chun ah ṭuan ko ling law ṭha hnga lo maw lahkhah tlawm deuh zong ka ti kan nu nih rua te ah kan har ko lai chun ah ṭuan ko ka ti ti ka fale pawl he zan fatin te thlacam ṭi duh ah hin ti pawcawmnak caah a ṭhahnem deuhmi rianpi kha ka kaltak i chun ah lahkhah tlawm tein kaa ṭhial ko ee tuahpi ko Pastor hmanh nih foi lo eh sia kham te ko. Pastor pawl hi i check taktak u selaw chungkhar pumhnak tuah lomi pastor hi phuphe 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 tiah a phalit in kan philphin mi mi ca lawng kan chim lo. Kan nu nih hin mi sin in a chimmi vialte kan chungkhar ah kan tuahpi ve tiah ka ti hram tawn cu. Ka hong tlung ka dol mi ka va tlung lai hoi tuak ko thaizing he kiptu he ka thawh lai na zi hlei ruk pak ka va zuang lai. Indiana bak khi zan pakua le cheu bak ka va phan lai. Inn ka va phak khi hlei khat si lai cu. Ka it lai i ka fanu khi zingka pasarih ka va thlah lai i pariat bak khin Chicago ka kal ṭhan lai cawnpiak ah. A fawi bak lo vawlei cung hi. Pastor te chung nih chungkhar zohkhenh timi hi har taktak khi si. Nan nih cu nan fel deuh lai dah. Kei cu ka ti kho bak lo. Mah ca khan kan nu ka timi cu kha zei khum si ah Bawi Jesuh nih ahohmanh an si ah a nupi si ah fa si ah keimah nak in a daw deuhmi cu a ka zultu si awk aa tlak lo ti ca hin kan huat hna cu si bak lo a vailam tah tung aa put lai ka zulh lai ti ca hin zul phot ning lo a tangmi cu amah nih ṭawun in lak si ka ti. Kan nu hi ka bochan ve mi cu thangṭhat bantuk va si ko seh request pakhat te ka tuah. Ka fale hi zei na cawnpiak khawh hna lo zong hin patling thantling bia kha ka lak. Thlacam lo in cun siangkai hna hlah seh law, thlacam lo in cun rawl it rawl ei hna hlah seh law, thlacam lo in cun motor cungah kai hna hlah seh law, thlacam lo in cun it hna hlah seh. Cucaan kan thawh paoh ah thlacam ding, motor cung kan kai paoh ah thlacam ding, Zan ih lai paoh thla campi ding. Cun ih lai hin Bible ca rel piak lengmang ding. Kan nu cu keimah nak kan fel deuh. A tuahpi lengmang hna i kei kei ka pha khan ka mit ku tuk ko ka fanu kha ka fa ca rel na thiam cang maw ka ti aa cua tuk ve cu ka pa ka thiam tuk cu si cun na ca kha rel tuah ka ti amah ten ka rel ter ki it an nu nih thli ten a ka bih tawn cu rel piak hin a ka ti ka amah rel thiam tuk ko he ka ti chim duhmi cu family i ṭha te ṭhithruai hi pastor ca hmanh har ko u le nau hna nan ca hi a har hi kan hngalh tuk ko sihmanhsehlaw loh theih lo bak loh theih lo si hi Falam ṭong si maw Falam holh si ma loh theih lo timi hi a Lai holh zong si ko ma kei hi dawkaw mi tam tuk ah um in ko nan holh ṭha mi paoh hi kaa lak cu ka hei chim thluahmah ko nan fian le fian lo ka thei lo ka uar bak mi cu loh theih lo ti si loh theih lo timi cu tuah lo ngah lo timi khi si sangsang pa Falam holh si maw loh theih lo hi si ti okay si ko seh si lo zong te ko chungkhar pumhnak tuah cu tuah lo cu tuah chungkhar pumhnak tuah cu lo theih lo tuah lo ngah lo bak mi si Maw zeitin in dah nan tuah lai ti cu nanmah chungkhar nih ceih ko. Ka mino hna pahnih hi an i um i fapa pathum an ngei. Business an ngei i zing pasarih bak in hin zan pahra tiang an business hi laundry an ngei cu thil thil suknak khi anmah te bak in an ṭuan. Mah tikah cun fapa pathum hna hi zing paruk ah thawhpi pasarih ah siang va thlah hau. Zan pahra inn ṭin hau an pa kha. Mah Bible study kong hi kan nih kan bu cu mah mah khaih in kan i khaih tikah khan tuah lo ngah lomi lo cang cu ven kan bu ah khan maw. Mah kha an nih nupa an van um tikah khan ka upat tuk hna nak cu an pa nih a ka timi cu ah sia thawng kan cawnpiakmi hi Bible study tuah lo hi kan chungkhar in ka duh bak lo eh zing pasarih ah ka thlah hna zan pahra ka ṭin tikah khan caan um bak lo eh zan pakua le an rak it dih cang te mah ca cun ka fale ka timi hna cu zei khum si ah zing panga in kan tho lai i Bible study kan tuah lai ka ti hna an lungtling ti an lungtling cu hna chungkhar cu hei tuak law amah cu kum 30 lawng si cu mah kan mino pa te cu mu fa pathum ngei nain a kum cu no te cu a fale hi upa bik hi kum kum kua kum sarih kum nga an si cu kum kua kum sarih kum nga fapa pathum he cun chun nitla rian a ṭuan caah khan Bible study tuah caan ah an fale na ton khawh lo caah khan zing panga bak in an tho i Bible study tuah kho. Cucaah cun vawlei ah hin a duhtu hna caah cun kaa manh lo ee ti hi a rak si lem lo. Manh ruangah kan tuahmi si lo, a herh ruang kan rak tuahmi si cu. Cucu chungkhar pumhnak thawk ding. Sau caah khan mi panga ka luan. Khrihfabu chungah hin zultu sernak hi thawk hrimhrim ding le midang thawngṭha midang sin i thawngṭha chim hi kan bu chungah siseh kan inn chungkhur khar ah siseh kan mino hawi sin ah siseh chim bak ding thawngṭha ngai ding in mi sawm ding atu bantuk te hna hin nanmah nih nan chimh thiam hna lo zongah CMC nih camp an tuah dawk sia thawng US in ra lai cu hong i tel ve usih ti nan sawm mi hna khi mission nan ṭuan bak si mah ca cun zarhpini pumh zong nanmah pi lawng to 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 te i thawh hlah u minung pathum tal pali tal cu phone chawn ta hna text message i tu ko ta hna law i pum mu thlarau tlau mi hna caah thlacam mu mission rian han nanmah bak kal u nan kal khawh lo si zongah mission thlah u ti kha practical in kan tuah khawh hngami a si cucaah cun cu vial cu kan program van suk seh law tuzan ah kan peh te hna lai ka lawm tuk tutan ah hin ka van fun ṭhan lengmang si ahcun tutan kan camp ah hin awareness pek kan duhmi hna le a va si khawh ahcun nan i nunpi ding ka duh bakmi cu nan nunnak hmuitinh Bawipa nih aan ser hna chan hi amah caah nung ding si hi caan tawite lawng nunnak caan aan pek hna hi amah caan nan nun lomi nunnak paohpaoh cu sawksam si hi cu amah caah nung sunparnak pemi nun cu thlarau a tlaumi tampi hal tla hnga dingmi na fimthiamnak na suingun na chawva na zeizong vialte hmang in chanchuahnak rian na ṭuan i Khrih a rat ṭhan tikah Khrih ke hram ah lei vialte nih Jesuh cu Bawi a si an ti tikah minung tampi nangmah thawngin nan Khrihfabu thawngin an hong phak ding caah rian ṭuan dingin Bawipa nih a kan ser hi ti kha message pek kan duhmi hna si. Bawipa nih a ṭha bik in thlua kan chuah piak ko seh.